สวัสดีค่ะก็ยินดีมากที่มากันอีกแล้วคราวนี้มีมินิทอล์กนะคะซึ่งเป็นการเป็นเวลาที่ดีมากที่แบบคือเรมอนเขามาเชียงใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมางานซีฟิกแล้วก็เราก็เลยถือโอกาสนี้แบบชวนเขามาพูดคุยเกี่ยวกับงานของเขาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์หนักโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์แล้วก็พอดีว่าได้ไปร่วมงานซีฟิกมาก่อนละ2 ปีติดต่อกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าในเวิร์กช็อปเนี่ยมันเหมือนกับให้เฉพาะกับคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าคนทั่วไปน่าจะอยากจะฟังบ้างแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้พูดแบบรายละเอียดลึกมากแต่ว่าถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะแบบถามได้นะคะก็วันนี้เรมอนเขาก็จะมาพูดเกี่ยวกับบทบาทของเขาแล้วก็หนังที่เขาเคยทำมาพูดในมุมของโปรดิวเซอร์อะไรแล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องว่าแบบโปรเจกต์อื่นๆที่เขาทำร่วมกับหลายองค์กรที่แบบเหมือนสนับสนุนหนังเอเชียอะไรเงี้ยให้ไปนานาชาติมากขึ้นให้ไปวิธีนานาชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายคนก็วันนี้ยินดีมากๆเลยค่ะที่เรมอนได้มาแชร์ประสบการณ์นี้กับเราแต่วันนี้เขาจะพูด2 ภาษานะคะภาษาไทยและภาษาอังกฤษในคนเดียวกันทุกทีเราจะมีล่ามเนาะแปล2 ภาษายูจะแปลแบบสิ่งที่เมื่อกี้พูดหรือว่าให้ยายแปลได้ก็งั้นยินดีมากๆเลยค่ะที่เรมอนมาขอเชิญค่ะLet me translate that. So, firstly, that was Som Sutirat, who basically manages the Asian Culture Center here. So, thank you very much, Som, for inviting me to do this talk because, to this very nice space and to organize all this. So thank you also to the Japan Foundation. Yeah, and basically, I'm here to do this talk as a result because I just happen also to be in Chiang Mai. So, ขอบคุณมากครับส้มที่หัวจัดการทุกอย่างแล้วก็มาที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราขอขอบคุณ Japan Foundation ด้วยที่เหมือนกับว่าให้ทุนเพื่ออยู่ที่จะทำอะไรพวกนี้เหมือนกับใช่แล้วก็เหมือนกับว่าก็ผมก็อยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็คิดอยู่ว่าก็ให้ผมพูดเรื่องของการเป็นโปรดิวเซอร์อะไรพวกนี้ครับ so as you can see my talk is about producing films internationally because that's my job. I'm a film producer. So shall I just go straight into it? So เดี๋ยวผมเริ่มเลยได้ไหมครับ soส่วนตอนแรกก็คือผมอยากจะรู้ว่าใครเหมือนกับว่าตอนนี้ทำหนังอยู่แล้วก็คือ who are basically already filmmakers or have done filmmaking before. Can I have a raise of hands because I'm interested. เดี๋ยวขอเหมือนกับว่ายกมือเลยครับเหมือนกับว่าถ้ากำลังทำภาพยนตร์อยู่ครับโอเคไม่มีคนกล้าทำไมครับเหมือนว่ายกมือเลย Just raise your hands. Yeah. See. Yes, please. Raise your hands. Yes, exactly. I want to see. แล้วคนอื่นล่ะเหมือนกับว่าเบื่อไม่มีอะไรทำก็เลยมาที่นี่ใช่ไหมครับเป็นก็สนใจสนใจใช่ไหมครับ so I was just making a joke. I said, oh, other people wouldn't raise their hands. You were just bored and have nothing to do and there's aircon, so you came in here or something. So yeah. So this is my name, Raymond Phathanavirangoon. It's a very strange name because it's half Thai, half English. That is actually my real name. Thais think that it's a strange name because they can't say Raymond. So I am known in Thailand as Lemon because they can't say Raymond. I don't know why. Even though there's a Rorila in Thai. And in, the US or wherever, this last name completely screws them up. So I call myself Path of Never-Ending Doom. ก็เพราะชื่อผมนี่มันหัวจริงๆก็เป็นเรมอนพัฒนาวิรางกูลใช่ไหมครับผมว่าก็คนไทยก็บอกว่าเรมอนมันแปลกตอนนี้ก็ชื่อผมก็เป็นมะนาวอยู่แล้วว่าผมเป็นคนเปรี้ยวๆอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้แหละโอเคผมจะพูดเรื่องของประสบการณ์ของผมก่อนนะครับก็คือlet me explain a little bit about my background. So I've been in the film industry for about 15 years. I've done a whole bunch of different things, and I think one of my specialties is that I kind of cross. I've done both. I've done sales, which is I've sold films as products. I've also been a festival programmer. I've worked at I choose films for festivals, and also I produce films. ก็คือเหมือนว่าให้ผมมีประสบการณ์ที่มันเหมือนว่าแตกต่างกันก็คือเหมือนว่าผมเป็นคนที่ขายหนังมาก่อน
แล้วก็บอกว่าผมก็เป็นคนที่จะบอกเลือกหนังเพื่อเทศกาลใหญ่ๆในทั่วโลกอะไรพวกนี้แล้วก็ผมก็เป็นคนผลิตหนังเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าประสบการณ์ของมันอาจจะต่างกับคนธรรมดาเพราะว่าส่วนมากโปรดิวเซอร์เขาก็เป็นแค่โปรดิวเซอร์หรือว่าเฟสติวัลก็คือแค่เฟสติวัล so most people they specialize so if they're just festival they're just doing festivals they're producer they're just producer but I've kind of crossed like like different job different positions and I think it gives me a certain experience and a certain breadth of knowledge which I think is quite helpfulผมก็เลยรู้สึกว่ามันสำคัญนะครับก็คือผมบอกว่าเพราะผมเคยทำหลายอย่างมาก่อนใช่ไหมครับก็คือคุณก็เห็นใช่ไหมครับบอกว่าผมก็เคยเลือกหนังมาจากที่เทศกาลใหญ่ๆเพราะว่าเทศกาลคานหนึ่งในเซกชันคานที่ชื่อว่า Critics Week เทศกาลโตรอนโตเทศกาลฮ่องกงแล้วก็ช่วย Tribeca Real Asian Bogota แล้วก็หลายอย่าง so you can see here in English I've been programming Asian films especially for Toronto and Cannes Critics Week and European films for the Hong Kong Film Festival so it's a bit of a strange cross thing and also I was the director of marketing and special projects for an international sales called Fortissimo Films and at Fortissimo we were in charge of basically like helping producers sell their films and the kind of films that we worked with were in my opinion some of the best films of the 2000s I worked on 2046 by Wong Kar-wai I worked on Atikom Mukdaprakorn's Syndromes in a Century I worked on Bela Tarr's The Man from London. I worked on Todd Haynes' collection, Jim Jarmusch, Martin Scorsese, and a lot of these directors they know me personally, and I've become friends with a lot of them, which is pretty much a once in a lifetime thing. So, แล้วตอนนี้ผมเป็นคนที่ช่วยขายหนังพวกนี้ก็เหมือนกับว่าผมก็มีประสบการณ์กับการช่วยเหลือผู้กำกับใหญ่ๆเหมือนกับว่าพี่เจออย่างพี่ชาติพงษ์แล้วก็ไชมิงเหลียงแล้วก็โอชาเชนแล้วก็มาร์ติน สกอร์เซซีแล้วก็เหมือนกับว่าทอดเฮนส์อะไรพวกนี้เหมือนกับว่าแล้วก็พวกเราก็เป็นเพื่อนกันด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์ที่สำหรับผมมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญมากนะผมก็เรียนรู้หลายอย่างเพราะตอนนั้นผมเด็กๆมาก so afterwards as I got a bit more prominent I was on a selection committee for what is called project markets which is basically before you make a film you're looking for investors so you apply to these project markets to hopefully find investors so I was on that selection and also the Asian Film Awards where it's kind of like the Oscars for Asia except nobody really cares I was on the advisoryก็คือผมบอกว่าเมื่อก่อนผมก็คือผมช่วยหาโปรเจกต์แล้วก็คัดเลือกเพื่อมันเป็น project market ที่ฮ่องกงก็คือผมบอกว่าถ้าคุณมีภาพยนตร์อะไรพวกนี้แล้วก็คุณอยากจะหาทุนคุณก็สมัครไปที่นี่แล้วก็บอกว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเจอพวกคนที่มีทุนแล้วก็บอกว่า sales agent อะไรพวกนี้ที่จะช่วยหาตอนให้คุณได้นะครับ and as you can see I've been jury member at many festivals Berlinale in 2007 in the Berlinale Teddy and all these other festivals before แล้วก็ผมก็เคยเป็นจูรี่ก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่จะมอบรางวัลอะไรพวกนี้ช่วยมอบรางวัลให้เทศกาลใหญ่ๆอะไรพวกนี้มาก่อนนะครับ and I've been also an expert and mentor doing these kinds of talks and workshops at festivals like Berlinale Talents and we have Berlinale Talents here Florian so like he's always been inviting me so thank you so I invite you back so Taipei Film Academy Shanghai Project Market etcแล้วก็ผมก็เหมือนว่าเป็นเอ็กซ์เพรสแล้วก็ช่วยเมนทอร์ผู้กำกับใหม่ๆหรือว่าเป็น talent ใหม่อะไรพวกนี้ที่เทศกาลเบอร์ลินไทเปโกวาที่อยู่ที่อินเดียอะไรพวกนี้ครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเหมือนกับว่า executive producer ของ SEAFIC ที่เมื่อกี้ส้มเขาบอกก็คือ and the last thing is I'm the executive director and the co-founder of SEAFIC and I'm going to explain a little bit more about SEAFIC in a little bit so I started producing as a mistake as in I never actually intended to produce it just kind of happened so if you remember I was working at Fortissimo Films and Fortissimo Films was not only a sales agent they were also producing films and one of the films that they were producing at that time was a Japanese Dutch Hong Kong co-production called Tokyo Sonata by Kurosawa Kiyoshiก็ตอนนั้นผมบอกว่าบริษัทผมนี่กำลังผลิตหนังเรื่องนี้อยู่แล้วก็ผมก็เป็นหนึ่งในก็เด็กๆที่มันบอกก็ไม่ใช่เด็กๆก็บอกว่าผมเป็น executive ที่ทำแล้วก็บอสของผมเขายุ่งมากเลยพวกนี้ผมก็เลยต้องช่วยเหลืออย่างในโปรเจกต์นี้ก็เลยตอนนั้นก็คือเหมือนว่าเพราะผมทำอะไรก็เลยเขาก็เลยบอกว่าอ้าวยูก็น่าจะมีเครดิตในหนังเพราะยูช่วยเหลือมากเลยเพราะตอนนั้นผมก็จำได้ว่าตอนนี้ผมอ่าน synopsis
ตอนนี้ยังไม่มีบทนะมีแค่ synopsis ประมาณ8 หน้าแล้วก็จนถึงมี draft แรก draft 10อะไรพวกนี้ผมก็อ่านทุกเวอร์ชันเลยแล้วก็ผมก็มีคอมเมนต์อะไรเรื่อยๆพวกนี้จนถึงเขาเริ่ม pre-pro หาตังค์จนถึง production อะไรพวกเห็นทุกอย่างเลยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยผมอยากทำอย่างนี้ครับมันบอกว่ามันทำให้ผมบอกว่าตอนที่อยู่ไม่มีอะไรเลยมีแค่กระดาษแล้วก็ตอนสุดท้ายก็มีภาพยนตร์คลิปออกมาผมรู้สึกมันตื่นเต้นมากเลยนะผมก็เลยเริ่มชอบการ producing นะ so this is why I got interested in film because I remember reading this as a synopsis of like a long treatment about 8 pages and to see those 8 pages turn into the first draft of the script then the 10th draft of the script then developed into a pre-production we start selling the film trying to finance it then the film was in production then the film was cut edited made went to Cannes Film Festival and I saw the whole life of the film and I was so excited to see something just on this wisp of paper become a reality was something I was so completely enamored by and in fact it was it's like a drug maybe that's a bad thing I don't know now maybe I regret it but it was really exciting at that time and the film was a big success because it won the jury prize in Cannes it won the best film at Asian Film Awards it won I think 15 awards around the world it was like a big hit who has seen Tokyo Sonata before only one wow I love it two I love it thank you so all of you please go and see it even if it's illegal because oh well is there Tokyo Sonata here มีไหมไม่มีหรออย่าทำ so เนี่ยก็เหมือนหนังก็เหมือนว่ามีประสบความสำเร็จมากก็เหมือนว่าชนะรางวัลที่คานแล้วก็ชนะรางวัลที่ Asian Film Award แล้วก็หลายที่มากประมาณ15 รางวัลนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าปลื้มใจมาก so that's how I kind of started so and then because later on I was working remember as festivals so I have a lot of filmmakers come up to me and said Raymond I have this rough cut can you please give me some feedback so I said yes okay I'll watch your film and give feedback and then they said okay I want you to comment on it earlier here's my draft of the script can you please give feedback I said okay I give feedback and they said okay here's my synopsis can you please give feedback so it became earlier and earlier until they're like why don't you just produce for me I was like oh okay I don't really have any experience and then they're like no it's okay I think I kind of trust you that's how I kind of started I didn't really my directors asked me to produce for me for them I actually never said I want to be a producer it just kind of happened which is kind of the opposite of a lot of people maybe ก็คือตอนที่ผมเริ่มนี่จริงๆผมก็ไม่รู้อะไรเลยก็คือเหมือนกับว่าตอนนั้นผมเป็นคนที่จะเลือกหนังเพื่อเทศกาลใหญ่ๆใช่ไหมครับเขาก็เลยเหมือนกับว่ามีผู้กำกับหลายคนเขาก็ส่งรับคัดมาอยากจะให้ผมคอมเมนต์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ที่หลังก็เหมือนกับว่ามีคนที่จะส่งบทมาบอกว่ามันอาจจะรับคัดมันจะสายไปแล้วก็อยากจะให้ผมอ่านบทก่อนแล้วก็ทีหลังก็บอกอาจจะมีบทตอนนั้นมันก็สายไปแล้วยูอ่าน synopsis ก่อนว่ามันเวิร์กไม่เวิร์กจนถึงแล้วเขาก็บอกว่ายูก็ทำทุกอย่างแล้วไม่งั้นยูก็เป็นโปรดิวเซอร์ของดีกว่ามั้งผมก็เลยเริ่มอย่างนั้นจริงๆผมไม่ได้มีจินตนาการที่จะเริ่มเป็นโปรดิวเซอร์เลยแต่ว่าเขาเป็นคนเลือกผมตอนแรกครับก็คือคนนี้ครับเหมือนกับว่าก็เป็นอย่างนั้นอยู่ก็คือso Sandcastle was by a young director called Junfeng and I met him the first time because I was kind of being critical of Singapore and he got angry and he was like looking at like who the hell is this guy criticizing my country so that's how we met isn't that nice but I saw his short films and I thought he had quite a lot of talents he had 2 short films that was in a very prestigious short film festival called Clermont-Ferrand and I thought oh this is an interesting guy and then he was telling me he was developing a new short film called Tanjong-Ru and he wanted me to see it because he was a bit worried he said like I don't know where it's supposed to go and also because he said he also doesn't want to keep on going to the same place and I said I like it a lot you should really send it to Berlin and he did and he got in so the short film was premiered in the Berlin Film Festival and then afterwards he said oh I'm developing my first feature film can you help me with the script and stuff like that and I said okay big mistake because as he soon discovers I'm one of the most critical people on earth so I tore the script into pieces he was kind of quite traumatized at the beginning but that's how we started working ก็คือผู้กำกับคนนี้เขาเป็นผู้กำกับใหม่ตอนนั้นนะครับใช่ครับก็คือตอนนั้นเขากำลังทำแค่หนังสั้นแล้วก็มีหนังสั้น2 เรื่องที่ไปที่เทศกาลที่มันมีชื่อเสียงมากชื่อว่า Clermont-Ferrand
มันเฉพาะเพื่อหนังสั้นนะครับแล้วก็ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าคนนี้มันมีทางจริงๆอ่ะแล้วก็ผมก็เลยอยากจะช่วยเขาแล้วก็เขาก็ตอนนั้นกำลังตัดหนังสั้นใหม่อยู่ที่ช่วยทำลองดูเขาก็เลยบอกว่าให้ผมดูเสร็จปุ๊บผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะเข้าไปเบอร์ลินได้เทศกาลเบอร์ลินแล้วก็ตอนสุดท้ายมันก็เข้าไปเบอร์ลินจริงๆแล้วก็ตอนนั้นเขาก็บอกว่าผมมีบทใหม่อยากจะให้ผมช่วยเขาก็เลยผมก็เลยช่วยแต่ว่าตอนนั้นผมดุมากก็เลยบอกว่าโอ้โหบทนี่เร็วมากต้องเขียนใหม่พวกนู่นนี่อะไรพวกนี้ฮะแต่ว่ามันก็เริ่มต้นอย่างนั้นนะครับก็คือ and so we developed it and things like that and when he was editing the film ร้อนครับเขาบอกว่าร้อนแต่ว่าไม่รู้แอร์มันเป็นไงอาจจะคนเยอะมันเลยร้อน so I remembered he had to come all the way to Hong Kong. I was living in Hong Kong. He was literally like in my bedroom editing his film while basically like his editor was also in Singapore and we were trying to rush for the Cannes Film Festival. And like at first I was like, I saw the rough edit, I was like, this is so bad. We're working and working until finally there was a version that we liked. And version that we liked, and I said, it's never going to get into Cannes. And then Cannes said, so we submitted to Cannes, and then they said, we like the film. And I told the director, yeah, they like the film, doesn't mean it's going to get in. And then they said, it's in the final round. And I said, yeah, it's in the final round, isn't anything. It's in. I said, whoops. I was wrong, I got in. But it's great, and I was happy to basically help him a lot, and the film, went to big festivals like Toronto and Busan. And that's the start of a relationship with him. I was not the main producer. As you can see, I'm the associate producer. But the next film that he did, I became the main producer. So ก็ผมก็จริงๆต้องบอกว่ามันมีประโยชน์ป่ะตอนนี้ผมพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษหรือว่าถ้าเป็นแค่ภาษาอังกฤษคนก็รู้เรื่องนะครับหรือว่าภาษาไทยมันดีกว่ารู้สึกว่ายังไงครับใช่ไหมโอเคได้ I was just checking to see if people comfortable with only English but okay I'll do bothคือตอนที่เขากำลังตัดหนังอยู่ผมก็ช่วยเขามากเขาก็บอกว่าต้องบินมาหาผมแล้วก็บอกเขาตัดที่ห้องผมอะไรพวกนี้นะจนถึงเนี่ยตอนนี้ก็มีเวอร์ชันที่พวกเราก็รู้สึกว่าโอเคเวอร์ชันนี้เป็นโอเคแล้วก็พวกเราก็ส่งไปที่เทศกาลคานตอนสุดท้ายตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเข้าได้แหละแต่ว่าเทศกาลบอกพวกเราชอบนะตอนนั้นผมก็บอกพุ่งกับมันอย่าคิดมากเลยมันเข้าไม่ได้หรอกแต่ตอนสุดท้ายมันก็เข้าได้จริงๆผมเลยโอเคแต่ว่านี่ก็เป็นความเริ่มต้นของ relationship พุ่งกับวันนี้เพราะหนังเรื่องนั้นผมจะเป็น producer ด้วยครับ so that's how it kind of started and I'm going to explain a little bit between like the differences between an associate producer a co-producer and also a producer so we're going to get into that a little bit later but at least now you kind of understand at least how I got started then I became a co-producer so I'll talk about it. So these three films are very, very different. Two are actually from Hong Kong. This is a horror film. I kind of like making horror films. And this film also it sold very well. It was the opening film of Udine, went to Tribeca. Then this one was a big Hong Kong-China co-production with a lot of Chinese stars, Hong Kong stars. Gu Tianle, it's like Louis Koo and Miriam Young, and it was the opening of film of Hong Kong. It was nominated for 7 Hong Kong Film Awards, including Best Picture, blah blah blah. But these are much bigger films that I kind of co-produced and worked with, and the main thing is, especially this one, I co-wrote the film, and this is something that will continue happening as later on. I became the co-writer. I'm not just the producer. I'm also basically actively involved in the actual creation of the script. so แล้วก็หนังพวกนี้ผมเป็น co-producer แต่ว่าหนัง2เรื่องนี้เป็นหนังฮ่องกงนะครับก็เป็นหนังมันฆาตกรรมครับมันบอกว่าเป็นหนังที่มันบอกว่าโหดมากมันเป็นหนังไม่ใช่หนังผีเป็น horror แต่ว่า horror เป็นฆาตกรรมอย่างนั้นนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้มันเป็น co-production ใหญ่ๆที่คุณก็เห็นมีดาราพวกกูเทียนเลอร์อะไรพวกนี้ครับก็ตอนนั้นก็เป็นหนังที่มันประมาณ6 ล้าน US อะไรพวกนี้แล้วก็มี co-production เมืองจีนแล้วก็ไปที่มันเป็นหนังเปิดที่ฮ่องกงอะไรพวกนี้แต่ว่าประสบการณ์พวกนี้มันก็ดีเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมเป็นคนที่ผมช่วยเขาเขียนด้วยก็นี่แหละผมจริงๆสิ่งที่ผมชอบก็คือผมชอบมีความครีเอทีฟอยู่ในภาพยนตร์ด้วยมันไม่ใช่แค่เป็นหมอคนหาตังค์อะไรพวกนี้เพราะถ้าเป็นแค่หาตังค์มันไม่หนุกนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆมันไม่มีจินตนาการครับ and then later on I co-produced a Thai film called in Thai called พี่ชาย My Hero มีคนดูป่ะ
ใครเคยดูเรื่องนี้มาก่อน Who has seen How to Win Checkers Every Time No one It's a Thai film ฮะโอ้โอเคอ้าวน้อยมาก So this is a very unusual case because it's an American Korean American director making a film completely in Thai language, and at that time he had no understanding of Thai. And at first I thought he was joking. He's like, how can you make a film in Thai when you don't know the language? So we moved to Thailand and learned Thai for 2 years. But that's the thing, he was really determined to make it, and I was really impressed that he was really, going for it. He was not like saying, oh, I'm just going to be a farang and just basically like, he really learned the Thai language to make the film, and I was like, this is one of the best things, เพราะว่าเหมือนว่าผู้กำกับเขาเป็นคนเกาหลีอเมริกันใช่ไหมแล้วเขาก็จริงๆเขาตอนแรกพูดภาษาไทยไม่ได้เลยอะแต่ว่าเนี่ยนะเขาก็ตอนนี้ผมก็บอกว่าอยู่คิดอะไรอยู่อะอยู่ก็พูดภาษาไทยไม่ได้ทำไมอยู่อยากจะทำหนังเรื่องนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือมันเป็นนิยายสั้นนะครับที่เขาชอบมากแล้วก็เป็นหนังนิยายสั้นที่เขาแปลมาจากไทยเขาก็เลยบอกว่าอยากทำหนังเรื่องนี้มากเพราะเขาชอบนิยายนี้มากเลยอะเขาก็เลยบอกว่ายังไงก็ผมก็ต้องทำหนังเรื่องนี้ที่เมืองไทยอยู่อะแล้วก็เขาก็เลยโอเคผมจะย้ายไปที่เมืองไทยแล้วก็เรียนภาษาไทยประมาณ2 ปีผมเลยฮะโอ้โหนี่อยู่พยายามมากโอ้โหนี่มันใช่แต่ว่ามันภูมิใจเหมือนว่าคนส่วนมากเขาจะไม่พยายามขนาดนี้แค่ทำหนังก็เหมือนว่าไม่ต้องใช้หัวใช่ไหมแล้วก็ตอนสุดท้ายหนังนี้นะมันก็ประสบความสำเร็จก็ไปที่เทศกาลเบอร์ลินแล้วก็บอกว่าคว้ารางวัลก็เขาไปบอกว่าก็สุพรรณหงส์เขาได้รางวัล2-3 รางวัลแต่ว่าก็เหมือนกับว่ามี nomination เหมือนกับว่าภาพยนตร์ยอดเยี่ยมพุ่มกับยอดเยี่ยมอะไรพวกนี้ด้วยอยู่ในสุพรรณหงส์แต่ได้แค่ประมาณ1 ล้านกว่า box office ไม่มีดาราไงไม่มีคนรู้จักดาราก็คนไทยก็ไม่ไปดูที่เบอร์ลินแล้วก็ไม่มีมันไม่ใช่หนังรักใช่ไหมแล้วก็เป็นหนังเกย์ด้วยยิ่งแย่แล้วก็หนังเกย์ที่ไม่มีคนถอดเสื้อผ้าด้วยนะโอ้โหยิ่งแย่คือเนี่ยจริงถ้าเป็นหนังเกย์แล้วก็ถอดเสื้อผ้าไม่คนดูSo I mean, like the film, did really well because it went to the Berlin Film Festival. It was Thailand's official entry to the Oscars. It was nominated for the Thai National Awards. It won, I forgot, 2 or 3 awards, but it was nominated for Best Film, Best Director, blah blah blah. Box office was not great. It only earned about 1 million baht because it has no stars, and it's not a romance. It's not a comedy. It's a gay film where nobody takes off their clothes. So. Yeah, no one wants to see it. I'm just kidding. But people who saw it really love it. It's on DVD, by the way. Please buy it today. And then, as the main producer, these are the 3 ones. 2 Thai films, 1 Singaporean film. มีใครรู้จักเป็นเอกรัตนเรืองป่ะครับใช่เคยดูหนังเขาเปล่าใครเคยดูฝนตกขึ้นฟ้ายกมือยังไม่เคยดูหนังเหมือนว่าดูมาทำไมหนูยังไม่เคยดูหนังทุกเรื่องเลยเศร้ามาก So no one else has seen Headshot, right? None of the okay. So this is a very prominent Thai director, one of the Thai New Wave masters, quote unquote, who started in the 1990s with films such as Fun Bar Karaoke in '69. He was one of the first directors who went to Berlin and Cannes and all these things, like not the first, but one of the first. So he has a reputation because he's made 9 films and every single film has gone to Berlin, Cannes, or Venice. Every single one of them, which is quite amazing because not a lot of people can do that. So I started producing his last 2 films. This one is called Phon Tok Khun Pha in Thai and Headshot, and this is a Thai-French co-production. And again, it was in Berlin, Panorama. It was also the competition in Tokyo. It was in Toronto. And again, it was Thailand's official Oscar submission. Won the Suparnabong, the Thailand National Awards for Best Director. We won 4 awards: Best Sound, Best Cinematography. I forgot. Best Actor. So, ก็หนังเรื่องนี้ส่วนมากก็คุณก็น่าจะรู้นะถ้าไม่รู้ไปดูเลยดีจะไม่มีขายนะโอเคก็คือคนโตขึ้นฟ้าพี่ต้อมเป็นเอกเป็นโคโปรดักชั่นกับฝรั่งเศสแล้วก็ไปที่เทศกาลเบอร์ลินไปคว้ารางวัลหลายที่แล้วก็เหมือนกับว่าก็สุพรรณหงส์ก็ชนะมา4 รางวัลพุ่มกับยอดเยี่ยมพระเอกยอดเยี่ยมก็คือปีเตอร์ชัยนาม
ก็ไม่ใช่เป็นดาราแต่ว่าถ้าอยู่รู้จักก็คือคริส หอวังเป็นดารารู้จักไหมใช่ไหมคริสก็นี่แหละก็2011นะครับก็หลายปีแล้วครับand so the next film that I made was Apprentice, which is probably the biggest film I made up to that point, which is a co-production between 5 countries: Singapore, Germany, France, Hong Kong, Qatar. And again, you saw this director, Junfeng, who did Sandcastle. It's about the death penalty in Singapore. Happy film. It was distributed and released in Thailand. Who has seen it? Oh, you saw it. Wow. You know, เพชรฆาตร้องไห้เป็น Bye. Adios. Also, gute Flug. And the film basically did really well. Went to like 80+ festivals. It won 10 awards. It was at Cannes Film Festival. It was Singapore's entry to the Oscars. And it really helped the reputation of the director. But making the film was hell. It took us 5 years to make this film. And that's something I'm going to talk about, is how much patience you need to basically be a producer sometimes, and how much work there is. ก็คือหนังเรื่องนี้มันชื่อว่าเพชรฆาตร้องไห้เป็นนะครับถ้าเป็นภาษาไทยภาษามงคลตอนนั้นเขาเป็นคนจำหน่ายครับที่เมืองไทยนะครับก็คือเหมือนกับว่าโหหาเงินนี่มันยากมากเลยครับ5 ปีแล้วก็เหมือนกับว่าใช้ประเทศมันเยอะขนาดนี้เพราะว่ามันเกี่ยวกับการประหารคนที่สิงคโปร์หาเงินได้ยังไงเหมือนกับว่าไปสิงคโปร์อยากจะเหมือนทำหนังเรื่องการประหารคนขาบาให้เงินอยู่ทำไมก็เลยต้องหามาจากต่างประเทศอย่างนั้นแต่ว่าหนังนี้มันก็ประสบความสำเร็จเยอะนะเพราะว่าชนะประมาณ10 รางวัลไปเทศกาลประมาณ80 ประเทศไปที่เทศกาลคานแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หนังเรื่องล่าสุดก็คือมันก็แค่เหมือนกับว่าเพิ่งก็ออกโรงปีนี้แหละแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนดูครับได้แค่ประมาณ3 ล้านเองเหนื่อยทำหนังแล้วไม่มีคนดูใครเคยดูสมุยซองยูชอบหนังหรือเปล่า So Samui Song, which is mainly Samui Song, was just in the cinemas this February. Who has seen it? No one. Okay, great. So this one has a big star, which is basically Ploy Chavan. You know, she of reputation. And it's again by the director Ratanaruang. And again, you can see it's another co-production: Thailand, Germany, Norway. We only released it in the US. I mean, in Thailand. This year, it was just released in the US two months ago, but it actually opened last year in Venice Film Festival, then again went to Toronto, Busan, Sydney, Chicago competition, blah blah blah, and that's the latest film that I made. ก็คือหนังเรื่องนี้ก็เหมือนว่าก็เหมือนเรื่องอื่นก็คือไปเทศกาลเยอะไปที่เทศกาลเวนิสโตรอนโตอะไรพวกนี้แล้วก็ที่หลังที่ถึงจะมาฉายที่คือเมืองไทยตอนประมาณกุมภาครับก็แค่3 ล้านเองมีพลอยเชอร์มานก็ไม่มีประโยชน์ทำไมมันไม่เป็นหนังตลก Yes I have a question about the joint experience. I don't understand what that means. Well, I'll explain it a little bit. So, because basically, like in Thailand, to make movies that are not so commercial, there is no money. I see. So you have to find it from other people. I see. And it's reverse basically colonization. We basically go and basically rob the Europeans of their money to make our films that no one watches. I'm kidding, kind of. This comes to what I started basically back in 2016, which is called SEAFIC, Southeast Asia Fiction Film Lab. So what happens is, as you notice, I do a lot of these kinds of co-productions. Because, like I said, in Southeast Asia, there's not money. There's no money. It's very hard to look, especially if you're coming from like countries like Laos or Myanmar or like Cambodia. How are you going to make a film that looks professional when there is no public money, there is no investors? And even in Thailand, it's very, very hard. So because basically we want to make kind of films that are not just like, these romantic comedies that 1 million people go and see, but basically has no real social or basically cultural values. I mean, those get made anyway. So we want to help directors and filmmakers who have something to say, to have something that's more important than just money, to talk about something that is related to the society, about their culture, about the world. It's not just about commerce, it's about something deeper. So I set up a non-profit organization called SEAFIC,
where we help young Southeast Asian filmmakers develop their script and also teach the producers how to do co-productions. You know, these countries, basically how to get the money from all these rich Europeans and other countries. I'm really kidding, by the way. I hope people don't take me seriously. So we started out in 2016. This is our second year. The lab itself takes 8 months. I'm really glad. Okay. And it's only for first, second, and third time Southeast Asian filmmakers. You have to have a Southeast Asian passport. Otherwise, you're not eligible. I'm sorry. It's our funding rules. We're a non-profit. We have to follow these rules. And yeah, it's both script, because the main thing is people don't realize in the region that an important script is life and death in terms of whether you can find money. Because the thing is, when you submit to funds outside of your country, you're fighting against the whole world. You know, scripts from Serbia, from like Argentina, your script has to be better than theirs. Otherwise, you're not going to get the money. But how do you know your script can be better than theirs? You don't know because you're from here and you've never gone outside. So that's exactly what we're trying to do. We try to help the directors to give feedback so they understand what the level is and how they can make their scripts better. That's really, really important because it starts with the script. Without the script, you can't basically find the money. So, okay. ผมพูดภาษาไทยกลับนะ โอเค lab นี้ที่ผมสร้างมาคือมันเป็นมันชื่อว่า SEAFIC นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นมูลนิธิแล้วก็มันสร้างเพื่อว่าเหมือนกับว่ามันมีผู้กำกับที่มาจากพวกประเทศเขมรลาวอะไรพวกนี้ที่เขาไม่มีเงินเลยเหมือนกับว่าถ้าเขาอยากทำหนังเขาทำหนังยังไงแล้วก็ในเซาท์อีสต์เอเชียจริงๆเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้มันหนังที่สร้างไม่ใช่เพื่อการค้าขายอะไรพวกนี้มันน้อยมากเลยครับถ้าเหมือนกับว่าคุณอยากจะมีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับไอ้พวกสังคมหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะคนจะไม่มีโอกาสเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นผมจะเซตอัพเรื่องนี้แล้วก็หมอช่วยเขา develop ไอ้บทแล้วก็เหมือนว่าช่วยโปรดิวเซอร์ของไอ้ภาพยนตร์เหล่านี้เหมือนกับว่ามีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเพื่อให้เขาเหมือนกับว่าจะประสบความสำเร็จตอนที่เขาหาทุนมาจากต่างประเทศก็นี่แหละแล้วก็มันแลบนี้มันใช้เวลาประมาณ8 เดือนยาวมากมันไม่ใช่แค่เหมือนว่าไปปุ๊บมันก็เสร็จเพราะฉะนั้นมันก็จริงๆมันต้องการบ้านมันเยอะครับแต่ว่ามันก็ถูกต้องแหละเพราะเหมือนกับว่ามันก็เป็นสิ่งที่คนในเซาท์อีสต์เอเชียไม่ก็มีโอกาสฝึกอย่างนั้นนะฮะแล้วก็คุณต้องมีพาสปอร์ตเซาท์อีสต์เอเชียนะไม่งั้นคุณจะเข้าไม่ได้ถ้าเหมือนกับคุณเป็น resident ในพวกนี้พวกเราจะไม่ accept เพราะว่าพวกเรามีเงื่อนไขของเป็นการมูลนิธิของเมืองไทย So as you can see the lab takes place 3 times first session in late February actually it's not Chiang Mai, it's Merrim. So why? Because it's very quiet and you cannot escape. So if you do in Chiang Mai, they go drink, they go like party, or they go like I said no. You're gonna go somewhere near the temple in the middle of the woods. You want to go drink? You can basically, and there's no cars. You're stuck there. It's like a prison. But it's really nice. Ask him. He just came from there. It's a really beautiful, quiet, peaceful prison. Yeah. But I want you to work, and he can attest. I've been described as basically like a, what is it, like like boot camp, Israeli boot camp. I like that. And then the second session is in early July, also in Merrim. And then the last session is at the Alliance Française Bangkok in late October. And that is when you're going to present your project live in front of an audience and jury. And that's going to be really nerve-wracking because you have to do it in person in front of like a room full of people. I love that. I love the sense of fear. ก็คือมันใช้เวลาประมาณ8 เดือนครับก็คือเหมือนว่าคุณก็เห็นว่าตอนแรกก็คือเหมือนว่าเป็นกุมภาที่แมริมครับไม่ที่เชียงใหม่ครับเพราะเหมือนว่าที่นู่นมันเงียบมากแล้วคนก็หนีไปที่ไหนก็ไม่ได้อยากดื่มเหล้าอะไรพวกนี้ก็ไปไม่ได้เพราะเหมือนว่าพวกเราห้ามให้คุณเหมือนว่าขับรถไปพวกเรามีรถของส่วนตัวจะมารับที่สนามบินนู่นนี่เพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนติดอยู่ที่นู่นยกเว้นถ้าอยู่มีแฟนที่นี่ก็อาจจะหนีได้เพราะเขาขับรถได้แล้วก็ครั้งที่2ก็เหมือนกันก็เหมือนว่าก็เป็นจุลายครับเดือนจุลายคืออะไรไม่เป็นไรแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือออกโทเบอร์คืออะไรลืมแล้วสมองมันใช้ไม่ได้ตอนนี้โทษทีต้องแปล real time ตอนนี้ฮาร์ดไดรฟ์มันติดอยู่แล้วก็ครั้งสุดท้ายมันทำที่อาริยองที่กรุงเทพครับก็คือเพราะพวกเราก็มีสปอนเซอร์มาจากก็Japan Foundation เกอร์เทอร์
แล้วก็เหมือนกับว่า embassy อเมริกันอะไรพวกนี้ครับแล้วก็พวกเราจะเปิดsubmission ก็คือ submission ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้ก็คือตัดสินใจเพื่อปีหน้าเหมือนกับว่าคุณจะส่งมาNovember 1st ใช่ไหมก่อน November 1st คนจะเข้ามาปีหน้า February เข้าใจใช่ไหมครับSo the call for entries is basically we're looking for submissions and submission starts now because it's after July 1st and it closes in November 1st and the reason is because we decide from November 1st until February we actually like go through the decision making to decide what projects get in we only accept 5 projects because we're small I don't have any money if you know more people who have money please tell me I will increase yeah. But it's Thailand now there's no money they don't culture like what so yeah so basically like if you need to submit you have to submit now and please note that November 1st is the hard deadline if you miss it it's finished you have to wait until the next year and some people ask me why do you announce in July and wait until November you know why because we're in Southeast Asia you know what that means if I don't say hey submissions open now they don't start oh I can start writing because usually people don't write until you tell oh there's a deadline oh okay I can start writing because this is Southeast Asia nobody does things except last minute ก็คือนี่แหละก็คือเหมือนว่าตอนนี้พวกเราเริ่มอะไรนะเหมือนว่าคุณสมัครเหมือนว่าเพื่อปีหน้าได้ครับตอนนี้ก็เหมือนว่าเดดไลน์ก็คือ November 1นะครับก็คือตอนนี้พวกเราเปิดอยู่ทำไมคนถามว่าทำไมคุณเปิดตอนจุลายเพราะผมว่ารู้สึกว่าเวลามันเยอะมากเพราะว่านี่นะในเซาท์อีสต์เอเชียคนส่วนมากที่พุ่งกับขี้เกียจถ้าเขาไม่รู้มันมีเดดไลน์เนี่ยเขาไม่เริ่มเขียนผมก็เลยต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นผมว่าคนไม่เริ่มเขียนเลยก็เลยเนี่ยประมาณเวลาก็ประมาณ4 ปีมันก็เหมือนว่ามีดราฟต์แรกมันก็เหมือนว่าน่าจะเป็นเวลาพอนะครับใช่ไหมครับก็คือถ้าคุณสนใจอะไรพวกนี้ก็เหมือนว่าไปที่เว็บไซต์ของเรา SEAFIC Lab หรือไป Facebook please like our Facebook SEAFIC Lab yes it's nice I update a lot with food pictures and so thank you also to all our sponsors I have to the Peering Foundation the French Embassy Japan Foundation Goethe Institute the US Embassy and we partner up with Poliro Sud which is a producers lab in France, also Alliance Française Bangkok, Torino Film Lab in Italy, VS Services, which is a production house, basically with equipment house, and White Light Studio, which is basically like a White Light Post, which is a post-production house. They help us give awards. We have a nice award. So if you have a good project, yep. This is for in English or in Thai? It's I'm getting into that because you'll see it says in English. So yeah, but good question, perfect timing. So ก็พวกนี้ก็เป็นหมวดสปอนเซอร์ของเราครับหมวดมีสปอนเซอร์ก็ส่วนมากก็เป็นพวก Embassy อะไรพวกนี้หมวดทูตอะไรพวกนี้ก็คือมาจากญี่ปุ่น Goethe Institute แล้วก็ US Embassy อะไรพวกนี้แล้วก็พวกเราก็ร่วมงานกับที่ producer ที่มาจากฝรั่งเศส Alliance แล้วก็ Torino Film Lab มาจากอิตาลี White Light กับ VS ที่มาจากเมืองไทยอะไรพวกนี้ครับก็คือโอเคถ้างั้นถ้าคุณสนใจอยากจะร่วมมาฝึกกับพวกเราก็เหมือนกับว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องส่งให้พวกเรามันเยอะมากแล้วก็อีกอย่างนึงที่มันสำคัญมากก็คือเหมือนกับว่าเพราะว่า lab เรานี่เป็น lab international เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดเพราะว่าทำไมเหมือนกับว่าผมจะมี expert ที่มาจากต่างประเทศแต่คนไม่รู้จักภาษาอังกฤษเลยคุณก็ทำงานแล้วก็หาทุนมาจากต่างประเทศไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างที่พวกเราทำอยู่เนี่ยมันเพราะว่ามันเป็น international เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือมีภาษาที่เลยต้องพูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าบางคนเหมือนกับว่ามีบางภูมิกับที่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้มันก็โอเคเหมือนกับว่าปีแรกพวกเรามีศิวโรจน์คงสกุลการจริงๆพูดภาษาอังกฤษเขาก็โอเคแต่ว่าเขาไม่ค่อยคล่องเขาก็รู้สึกอึดอัดแต่ว่ามีโปรดิวเซอร์ของเขาก็คือพิมปากาทวิราก็คือพี่นุชเขาก็เป็นคนที่ช่วยแปลอะไรพวกนี้มันก็เลยโอเคแต่ว่าก็นี่แหละถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้คุณก็ต้องมีโปรดิวเซอร์ที่พูดภาษาอังกฤษได้ไม่งั้นคุณก็เข้าไม่ได้เพราะว่ายังไงมันเป็นแหล่งของเรามันเป็น international แล้วก็คุณก็ต้องเหมือนกับว่ารู้จักไอ้พวกคนพุ่งกับที่มาจากต่างประเทศอะไรพวกนี้ด้วยถ้าคุณคุยกันไม่ได้เลยมันไม่มีประโยชน์นะขอโทษนะครับ so it's important because everything has to be in English and you may wonder why it's because our lab is international and it's all about the exchange we have filmmakers from all over Southeast Asia so you have to be able to communicate with them to basically like be able to share ideas exchange basically knowledge and stuff like that and our experts are also from around the world and the thing is
the thing is, the kind of projects we're looking for are projects that can actually travel overseas, that have an impact, that actually go to festival, that can get shown overseas. They're not just basically for like, if you're just making a totally local film for Thai people, like, comedies, because you're just looking to basically for the Thai market, that's not what we're really looking for. We're really looking for films that actually can travel outside and basically like can do something and then show people what, that reflect the society and the culture that is going on in the country. So this is something that's really important. And it's a lot of material. So, and you may ask, why do you need so much? And the reason is because if you submit to any funds around the world, this is exactly what they're going to ask for anyways. So you need the first draft of all these, and you go through our lab for 8 months, and we help you to basically correct all your mistakes for all these stuff. Because otherwise, if you didn't even do the first draft, how can you even know how to do it? So it's very, very important that you take a first stab. What we're looking for is not that you know already what you're doing. Because if this is perfect, why are you submitting? You already know what you're doing. What we're looking for is potential. That is an interesting project that has flaws or problems, but it's something that we can work with you to correct, and then you can, in the end, can really have an opportunity to basically like get funding and get the film made. So ทำไมพวกเราจะเหมือนว่าขอหลายอย่างขนาดนี้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณอยากจะขอทุนมาจากที่ต่างประเทศนี่นะเขาก็เอาทุกอย่างเหมือนว่านี่มันเป็นมินิมัมด้วยซ้ำครับแล้วก็เหมือนว่ามันดีที่คุณเหมือนว่าใช้ครั้งนี้เพื่อการฝึกก็คือเหมือนว่าคุณส่งมาพวกเราแล้วก็พวกเราจะไม่เหมือนกับว่าบอกว่าอ้าวทำไมนี่มันผิดหมดเพราะจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้เหมือนกับว่าจะมาหาสิ่งที่มันเหมือนว่าถูกต้องทุกอย่างเพราะถ้าคุณเหมือนว่ามันถูกต้องทุกอย่างคุณก็ไม่ต้องส่งมาให้พวกเราแล้วก็คุณก็ไม่ต้องมาแหลกของพวกเราเพราะว่าคุณก็รู้ว่าคุณต้องทำอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยเหมือนกับว่าคุณส่งมาพวกเราแล้วก็เหมือนกับพวกเราก็ใช้เวลาประมาณ8 เดือนนั้นน่ะก็คือเหมือนกับว่ามองว่ามันมีอะไรที่มันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นในพวกนี้จนถึงนี่ตั้ง8 เดือนที่หลังอันนี้เนี่ยมันดีกว่าเยอะแล้วก็คุณก็เหมือนสมัครไปที่ไอ้พวก funding ที่ต่างประเทศได้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ so does that explain some of the things that I mentioned just now like why it has to be in English and what language Yes, but how can you have a producer and a production company if you haven't made the film? Well, yeah, but the thing is because the main thing is that basically like we're not looking for people who have never made a film before. Because even if you made a short film before, most people have a production company. That's normal. Because that's the thing, making a film is not a hobby. It's basically a job. And the thing is like people have to be able to be serious about it. And the thing is for us especially, for our funding, we have one very, very important criteria. Because all of these funders, they're looking for one thing. They want our films to get made. And if I basically just select films by directors who never made anything or have no experience, there is no way those films are going to get made. I am looking for people who basically have some experience already. And you may think, then how can I get experience? Well, I'm going to get into that in a bit. Because you have to start somewhere. You know what I mean? So, and it's just the basics. This is really kind of already not so basic. It requires some advanced, knowledge about, the industry, which is true. But that's exactly why I'm here to basically to talk about it. I'm not going to get into super detailed stuff like how do you do a preliminary financing plan, how do you do a budget breakdown, blah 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 blah. You don't have time. And like I mentioned, we do a producers lab in collaboration with Courrier Sud, which is in Nantes, in France. And because, like I said, it's very important for the producers to also learn how to produce, how to get money overseas and all these things. Because in Thailand, in most of Southeast Asia, most people don't know how to do that. So this is something that I purposely wanted to collaborate with them. And we have lectures, case studies, roundtables with really great mentors who really know what they're doing, and to give direct feedback to your projects, especially your presentation, etc. And at the end, you will learn how to pitch. So แลบนี้ก็คือเหมือนว่ามันเพื่อโปรดิวเซอร์ของคุณนะครับเหมือนว่าเพราะว่าโปรดิวเซอร์ส่วนมากก็ไม่รู้จักกันโคโปรดักชันมันคืออะไรและหาตังค์มาจากต่างประเทศมันคืออะไรก็คือโปรเจกต์ที่เข้ามาได้เนี่ยเหมือนว่าพวกเราจะมีเลคเชอร์มีเคสสตัดดี้แล้วก็เหมือนว่ามันมีฟีดแบ็กโดยที่เหมือนกับเป็นเมนทอร์เขาบอกว่าไอสิ่งที่คุณมีเหมือนกับว่าพวกเพเปอร์เวิร์กพวกนี้มันดีหรือว่าไม่ดีหรือว่ามีอะไรที่เหมือนกับคุณจะทำให้มันดำเนินได้ดีกว่าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ทีหลังตอนสุดท้ายคุณก็เหมือนว่าคุณต้อง pitch ใช่
ช่ไหมครับก็คือหมอไลฟ์พิชคนก็ต้องเป็นคนที่หมอต้องฝึกอย่างนี้ครับ so these are some of the projects that have been to SEAFIC from Thailand. So we've had 3 so far. These are for the first 2 years. So one is Doi Boy by Nonthawat. Who knows Nonthawat? Okay, just 2. เขาเป็นผู้กำกับที่ส่วนมากทำสารคดีครับแต่ว่านี่เป็นเรื่องแรกที่เป็นฟิกชันนะครับเขาไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ตอนนี้เขามี exhibition ที่อยู่มาเยี่ยมด้วยนะไปดูนะครับ so Nonthawat is basically known more as a documentary filmmaker. He's never made a fiction film before. This is going to be his first fiction film. And if you're interested, his exhibition is at MyM right now. So basically, please go and take a look. He's quite interested. And it's connected to this project as well. And since he's been to SEAFIC, it's been fantastic because he's gone everywhere. He's pitched in Busan. He was selecting Tokyo Talents. Went to Thailand, Ratanaruang, Busan, Berlinale, Cannes even. The project has been going like everywhere to look for funding. So the next thing he needs to do is finish his script and actually like get the money. So hopefully, maybe next year. Same as Regretfully at Dawn by Sivarot Gongsakun. Who knows Sivarot? ใครรู้จัก Sivarot Gongsakun นะครับที่รักเคยดูป่ะครับชนะสุพรรณหงส์ด้วยนะครับ Okay. The director Sivarot Gongsakun. This is his second film, so that's a little bit different. He's a bit more advanced. His first film was called Eternity. It won the best film at Rotterdam Film Festival, what is called a Rotterdam Tiger. So he's a bit more experienced. And the project has been, he was in this residency in Cannes, in Paris, in 2011. And notice 2011, and he still hasn't made it. But I think next year he's going to finally make it. That illustrates something. It takes a lot of time to make a film. And the thing that you need to learn, I'm going to mention it, is patience. รู้จักใช่ไหมครับเหมือนกับว่าที่รักอะไรพวกนี้ครับก็เหมือนกับว่าหนังก็เหมือนกับว่าโปรเจกต์นี้มันใช้เวลานานมากเลยเพราะเหมือนกับว่ามันเริ่มต้น2011ตอนนี้ยังไม่ทำเสร็จเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าหนังนี่นะมันภาพยนตร์มันใช้เวลาเยอะมากแล้วจริงๆเนี่ยผู้กำกับก็ชอบเตะบอลตอนนั้นไม่ได้เขียนบท แต่ว่าโปรเจกต์นี้ตอนนี้มันดำเนินได้ดีมากเลยได้เงินมาจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยเพิ่งได้ครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าปีหน้าเขาน่าจะถ่ายได้นะครับแล้วก็โปรเจกต์อันสุดท้ายมันของสรยศ พรพานยศซีมีคนรู้จักยศซีป่ะครับ Who knows สรยศ พรพานคนเดียวเขาตอนนี้เป็นผู้คนผลิตหนังสั้นนะครับเขายังไม่ได้เคยทำหนังยาวมาก่อนแต่ว่าหนังสั้นเขาหมอไปหลายประเทศไปรอตเตอร์ดัมไปเวนิสอะไรพวกนี้แต่ว่าแล้วก็หมอเขาได้รางวัลเยอะแยะแล้วก็หนังเรื่องนี้มันเป็นหนังเรื่องแรกของเขาแล้วก็โปรเจกต์ก็หมอก็เห็นป่ะมันใช้เวลานานมาก2014 5 6 7 8ตอนนี้มันก็ยังทำไม่เสร็จแต่ว่าก็นี่แหละโปรเจกต์มันใช้เวลาแต่ว่าก็เขาก็หมอไปหลายที่แล้วก็มีทุกที่ที่เขาไปเนี่ยประสบการณ์ของมันก็เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าตอนที่คนเป็นเหมือนกับว่าเนี่ยเป็นผู้กำกับใหม่เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือเหมือนกับว่าต้อง build ประสบการณ์มันไม่ใช่แค่ทำหนังอะไรพวกนี้แต่ว่ามันเหมือนว่าก่อนที่คุณจะเหมือนทำหนังยาวนี่นะผมจะรู้สึกว่าสำคัญที่สุดก็คือต้อง build ประสบการณ์ไปต่างประเทศไปเห็นว่าเหมือนว่าต่างประเทศเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็เหมือนว่าเห็นว่าเหมือนว่าหนังของคนอื่นนี่มันเป็นยังไงเพราะนี่เป็นประสบการณ์ที่มันจะทำให้เหมือนว่าตอนนี้คุณทำหนังนี่มันจะช่วยได้เยอะมากเลยครับ so one of the reasons why I want to mention all of these crazy labs is because these things are really the fundamental building block of a filmmaker. The main thing is this. There's so many people who want to be filmmakers. So many people, right? And the thing is, how do you basically differentiate basically a skilled filmmaker from somebody who's just doing it as a hobby and is never going to have a film basically in the festivals and stuff like that? And there's no right or wrong in film too. I mean, a lot of people, they just make films and they make their own way, and that's perfectly fine. But the thing is, what we're trying to do is a little bit more, we're trying to really make it as an industry, because that's the whole thing of trying to help is to basically, so that there's an industry and then basically people help each other, and there's more Southeast Asian films getting shown in Asia and also around the world, because it's not just a blip. And the thing is, that's the thing I need to do is to really make sure that the filmmakers build experience. And the experience they build is, what they do is this, they make their short film. Hopefully the short film goes to festivals, you know what I mean? They travel with the festivals, they start get to know people, get to know what it is like to present their short films, and then afterwards they start applying for these things. These are labs. And the thing is, usually that's how you start building up the experience. And all of these
are building blocks. Like they're also like what is called a checklist. So you are not going to be able to get into Berlinale talents because this is one of the biggest festivals in the world. You know that, right? Berlin, Cannes, Venice, Toronto are the biggest festivals in the world. You're not going to be able to get into this unless you've already been to the smaller ones. You kind of see what I mean? You build up, go into the small ones, and you gradually go to the bigger ones. It's like, you know, there's a step going on, you know, how to build your career. ก็คือเหมือนว่าทำไมผมจะเหมือน list ไอ้พวกนี้หลายอย่างเพราะว่าเหมือนว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าเหมือนว่าเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือมีเบอร์ลินคานเวนิสโตรอนโตซันแดนซ์อะไรพวกนี้ซันแดนซ์ถ้าคุณอยากจะไปเทศกาลพวกนี้เหมือนว่าฉายหนังอะไรพวกนี้ที่นู่นแล้วก็มันขายได้อะไรพวกนี้ครับคุณจะต้องเริ่มมาจากบางอย่างแล้วก็สิ่งที่คุณเริ่มก็คือหนังสั้นมันต้องเหมือนว่ามันดีแล้วก็หนังสั้นมันต้องไปเทศกาลก่อนแล้วก็ในเทศกาลที่ไหนก็ได้เหมือนว่าต่างประเทศอะไรพวกนี้คุณก็ build experience ไงแล้วก็ทีหนังนี่คุณก็ไปเทศกาลหลายเทศกาลนะคุณก็เหมือนเริ่มสมัครไอ้พวกแลบพวกนี้แลบเล็กๆก่อนแล้วก็ทีหลังคุณก็เหมือนสมัครที่แลบใหญ่ๆที่เทศกาลเบอร์ลินคานอะไรพวกนี้แล้วก็คุณก็ไปเรื่อยๆอันนี้แหละเพราะว่าทุกอย่างนี่มันเป็นสเต็ปหมดเลยถ้าคุณไม่เคยไปที่นู่นเนี่ยมันจะยากที่จะเข้าไอ้พวกนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นฟอร์มูล่าสำหรับเหมือนว่าบางคนเขาก็เข้าเลยแต่ว่าเหมือนว่านี่ก็คือเหมือนว่ามันเป็นเหมือนว่าทางที่มันง่ายที่สุดก็คือเหมือนว่ามันมีทางหนึ่งที่มันเหมือนว่ามันช่วยให้คนเหมือนว่าเห็นทางโอเคผมเริ่มทำอันนี้แล้วก็สเต็ปต่อไปมันคืออะไรแล้วก็สเต็ปต่อไปมันคืออะไรเข้าใจใช่ไหมครับ so that's the thing because one thing I have to clarify there is no formula in terms of films and filmmaking I'm ascribing a formula because this is the easiest way for a lot of young filmmakers to at least see what they can do next because otherwise it's a very scary world and like oh my god what do I do next it seems like really big and really confusing what I'm trying to do in my lab and also to teach these things is to start by giving a very clear idea of what to do after each step so the first step of course is just go ahead and make a short film and then when you make a short film start submitting it to festivals and if you get into these festivals and start traveling then you make another one and you start traveling, and then you start applying to these because that's the step. You see what I mean? You slowly build your experience, build your name. The more festivals you go to, the more labs you go to, people notice. It becomes your badge, your calling card. You need that to basically go to the next step, and then the next step, and then the next step. And I'm going to contradict myself. And some people, they ignored all of this, and they just made a film, and then suddenly they're in Cannes. It happens. I'm not saying that is a formula they have to do this. Some people are just naturally talented. But let's be honest, 99% of the people are not that. You're never going to do that. Unless you're like that talented, that's a once in a lifetime thing. Unless you're that amazing, great. But honestly, the chances are you're not. I'm just being honest. So you have to do it this way. See what I mean? I hope people see what I'm saying, yeah? It's harsh, but true. Right? So yeah, so basically like, you know, this is, SEAFIC is one of the steps. And one of the great things about SEAFIC is that we've been having great success, so people really recognize us, and that's why our projects are able to travel to such great places like Berlin and Cannes afterwards, you know, to, not as a film, but as a project looking for money. And where's the best place to find money? The biggest festivals in the world. Of course, all the buyers, all the funds, everybody's there. So you need to get into these to open those doors for you. So, ต้องแปลภาษาไทยหรือมันพูดอะไรอยู่ มันยากกับผมว่าตั้งไลน์แคมอยู่ ก็คือเหมือนว่าโอเคบางคนก็เหมือนว่าเขาเข้าไปที่เทศกาลใหญ่ได้เลยเพราะเขามี talent เยอะมากแล้วก็เหมือนว่าแต่ว่าพูดตรงๆก็คือคนเหล่านั้นมีแค่ 1% ในโลกแล้วก็พูดตรงๆก็คือคุณก็ไม่น่าจะเป็น1 ใน 1% นั้นเพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องทำอย่างอื่นก็คือเหมือนว่าตามสเต็ปอย่างนี้ทำเรื่อยๆอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับว่าให้คุณเห็นว่าเหมือนกับว่าคุณมีประสบการณ์ไปเทศกาลมาแล้วแล้วก็คุณมีประสบการณ์ไปแลบเล็กๆมาแล้วแล้วก็คุณก็มีประสบการณ์ไปแลบใหญ่ๆแล้วก็ทีหลังก็เหมือนกับว่ามันเป็นค่อยๆ build career it's career building that's exactly what it is you know แล้วก็ทีหลังถึงจะมาหาทุนแล้วก็ทำหนังได้โอเคโปรดิวเซอร์สิ่งที่ผมทำจริงๆแล้วโปรดิวเซอร์มันคืออะไรถ้าหลายคนนี้ตอนที่ผมไปต่างประเทศถ้าเขาไม่ได้อยู่ในวงการหนังเนี่ยเขาก็ถามว่าโปรดิวเซอร์มันคืออะไรจริงๆคุณทำอะไรไม่เข้าใจเลย so one of the things that a lot of people ask me when I say I'm a producer especially if they're not in the film industry is like what the hell is a producer what the hell do you do
because they don't understand what it is. It's such a weird, because director, they think, oh, director is the god. Like he controls everything. Not exactly. The main thing a producer is the guy who does everything. You are the person who basically holds the project together. And you have to know how to do everything. I am my own lawyer. I have to know how to write contracts sometimes. Because you know why? In Southeast Asia, there is no such thing as entertainment lawyer. If you go to the US or Europe, there's entertainment lawyers. They can help you draft contracts. In Asia, very, very few. And even then, it's probably going to be too expensive for you because the kind of films we make are not going to be a lot of money, right? So guess what I have to do? I have to draft these contracts myself. Do I know what the hell I'm doing sometimes? Not really. I just go on the internet and I start looking for, contract for deal memo for films. And I just start copying. But that's how you kind of do, or ask people, That's how you start as a producer. You literally just have to learn it from somewhere. ก็คือเหมือนกับว่าเป็นโปรดิวเซอร์จริงๆแล้วคุณต้องทำทุกอย่างเหมือนกับว่า contract เพราะว่าพวกเราก็ไม่ใช่เหมือนกับทนายใช่ไหมแต่ว่าปัญหาคือใน Southeast Asia มันไม่มีทนายที่เชี่ยวชาญในการทำภาพยนตร์อะไรพวกนี้เลยก็คือตอนสุดท้ายคนใครต้องทำก็ตัวเองนะผมทำยังไงถึงจะทำไอ้พวก contract นี้ได้ก็คือไปอินเทอร์เน็ตหา deal memo สำหรับการทำภาพยนตร์แล้วก็แบบว่า copy มันมาอะไรพวกนี้เริ่มตอนแรกก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ส่งไปแล้วก็บอกอ๋อนี่มันไม่ถูกต้องโอเคผมก็ต้องเปลี่ยนมันแต่ว่าก็เนี่ยเป็นการเริ่มต้นก็คือเหมือนกับว่าคนบางครั้งก็ทำงานผิดบางครั้งแล้วก็ทำงานถูกบางครั้งแต่ว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ So being a producer is a lot of trial and error. So you sometimes do things wrong and sometimes you do things right. But in the end, you build these experiences. And number one, there is no school for producing. There's schools for cinematography, for sound, for directing. There is no school for producing. That makes it even harder. เพราะมันไม่มีโรงเรียนเนี่ยเป็นการเป็นโปรดิวเซอร์มันไม่มีโรงเรียนเลยเพราะว่าอยู่ฝึกหรือว่าไปเรียนมาจากไหนมันไม่มีครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์หมดเพราะฉะนั้นเป็นการโปรดิวเซอร์มันจริงๆมันเป็นหนึ่งในมันยากที่สุดเพราะมันทุกอย่างมันมาจากประสบการณ์นะครับ So experience basically is the number one quality of a producer. You need to kind of know. Networking is another thing that's very important. You need to know a lot of people. And the kind of personality that you have dictates that. So I am one of those people. I talk a lot. That's why I love being in front of you and just talking non-stop is the best thing because you cannot do anything and just listen. So I love talking. And also another thing I like to do is I like to meet a lot of people. And when I was a kid, like learning, I just went up to people and said, hi, my name is Raymond. And I was not very shy about things because that's how I built career, But to be honest, that's sometimes a bit of a problem with Thais. I've had there was young producers, I encouraged them to go to they were in Cannes with me and you're like, hey, look at that. That's like a Asghar Farhadi, the director of the salesman that won the Oscar in A Separation. Go and say hi. Oh no, I cannot. Why? Just go and say hi. No, I cannot. Why not? You sometimes need to just be a bit more fearless, but sometimes being Asian gets in the way. No, it's seriously honest. Luckily, I'm not very Asian, so it's okay. They're laughing because they know it's true. ก็คือเหมือนกับว่า networking มันสำคัญมากเลยครับก็เหมือนกับว่าคุณต้องรู้จักหลายคนมากไปต่างประเทศแล้วก็ต้องรู้จักนู่นรู้จักเซลล์รู้จักผู้กำกับคนอื่นรู้จักโปรดิวเซอร์คนอื่นแล้วก็รู้จักซีนิมาโทกราฟเฟอร์คนอื่นแต่ว่าปัญหาคือบางครั้งนั้นความเป็นคนเอเชียนี่มันยากเพราะเหมือนกับว่าส่วนมากที่พวกเราไม่ค่อยเหมือนกับว่ารู้สึกอายไม่อยากจะทักคนอื่นที่ไม่รู้จักอะไรพวกนี้แต่ว่าพูดตรงๆถ้าทำอย่างนั้นนี่เหมือนว่าเป็นโปรดิวเซอร์มันไม่สำเร็จหรอกคุณต้องเหมือนว่ามีความกล้าเป็นความที่เหมือนกับว่าไม่แคร์ว่าคนอื่นคิดว่าอะไรก็เหมือนว่าไปเลยบอกว่าฮัลโหลผมมันคืออะไรมีพุ่งกับใหญ่ๆก็เหมือนว่าไปทักเขาเลยพวกนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ไม่งั้นมันยากที่เหมือนกับเป็นโปรดิวเซอร์ครับใช่เนี่ยเห็นไหมผมนี่เป็นคนที่เหมือนว่าพูดไม่หยุดก็เนี่ยแหละผมเป็นคนนี้ไม่มันง่ายนะ accounting ก็เหมือนกันแต่ accounting มันง่ายก็ผมแค่จ้าง accounting มาเพราะผมเกลียดการทำ accounting แต่ก็ต้องทำเลยเพราะผมบอกว่าตอนสุดท้ายไอ้พวกบัญชีเลยพวกนี้ใครเป็นคนที่เหมือนว่าต้องตรวจทุกอย่างโปรดิวเซอร์ถ้ามันมีอะไรผิดปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่เหมือนว่าเขาจะไม่โทษ accountant เขาจะโทษยูใช่ไหมคนอื่นเขาไม่แคร์หรอกว่าเหมือนว่าคนไหนทำผิดแต่ว่าเพราะยูเป็นบอสเพราะฉะนั้นคนที่ผิดเป็นคนยูแล้วก็เหมือนว่าคนที่ต้องจ่ายเงินตอนสุดท้ายก็เป็นยูใช่ไหมเพราะฉะนั้นโอ้โหมันความรับผิดชอบที่มันหนักมากเพราะทุกอย่างมันผิดหรือว่าอะไรคนต้องเป็นคนจ่ายแล้วก็เหมือนว่าการที่เป็นโปรดิวเซอร์นะ
พวกเราเป็นคนที่เหมือนได้เงินคนสุดท้ายเลยเหมือนว่าทุกคนที่เหมือนอยู่ในในอะไรนั้นเหมือนว่า production นะเหมือนว่าคุณต้องเป็นคนจ่ายคนอื่นหมดแล้วก็ตอนสุดท้ายก็คุณจ่ายตัวเองถ้ามีเงินเหลือนะถ้ามีเงินเหลือไม่มีก็เหมือนว่าโอ้ too bad อยู่ก็ลูกหลานก็ไม่ได้กินประมาณเดือนนึง so one of the things that's like really important about being a producer is that you are basically responsible for everything because for example if like all the accounting for example the numbers finally the producer has to check them because if you have to submit them to like all your financiers and all these things and if something goes wrong they don't care that it's the accountant that made a mistake they'll blame you because the thing is like you're the boss so in the end you're going to have to pay from your own pocket so that's why it's such a hard job because you're responsible for everything you know like for example I always say this you know like if the movie is bad and the director doesn't care they're not going to hire a hitman to basically kill the director they're going to hire a hitman to kill you the producer so yeah buy a basically like bulletproof jacket that's one of the things you need to do because it just happens so am I making like being a producer really unattractive ตอนนี้ทำให้หมวกการเป็นโปรดิวเซอร์มันรู้สึกว่ามันไม่อยากจะทำเลยใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีความสนุกนะ so I mean okay แล้วก็มันมีโปรดิวเซอร์หลาย type แล้วก็เหมือนว่ามี3 type ก็คือ creative producer line producer แล้วก็ financing producer เดี๋ยวผมพูด3 ก่อนนะครับ so basically the way I divided that there's 3 kinds there's a creative producer line producer and financing producer what is the difference between these the creative producer is I personally I'm a mix of these two I'm a financing producer and a creative producer I'm not a line producer but I'll explain why creative producer is somebody who understands the festivals the markets the world outside you know what kind of projects can have an impact because not every film gets made people want to watch so a creative producer is able to judge what can work outside and to help the director get there that's very important and to also basically like we're the people remember all of these paperwork we're the ones writing these not the director because you know why this is actually in some ways apart from the script and the treatment everything else is done by the producer why because in some ways we're selling the project we're basically like like trying to present the project in the best light and the person who should do it is a producer because it's all about in some ways trying to push the idea and sometimes directors can be the most directors can be difficult directors can sometimes don't understand they're kind of in their own world you have to be the one who's able to interpret that director's intention and then basically sell it to the world you're basically the pimp not that the director's the whore because yeah I wish I would have more money ก็คือ creative producer ก็คือเหมือนกับว่าคนที่เหมือนกับว่ารู้ว่าตลาดของต่างประเทศมันคืออะไรเทศกาลของต่างประเทศมันคืออะไรแล้วก็ช่วยให้เหมือนกับว่าหนังที่คุณกำลังทำอยู่นี่นะมันจะมีความประสบความสำเร็จก็คือเหมือนกับว่ามันจะมี audience แล้วก็มีความที่เหมือนว่าหาเงินได้อะไรพวกนี้เพราะไม่ใช่หนังทุกเรื่องนี่นะจะมีคนอยากจะดูหรือว่าหนังทุกเรื่องที่เหมือนกับว่าคนต่างประเทศอยากจะดูมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องมีโปรดิวเซอร์ที่จะช่วยเพราะว่าพุ่มกับหลายคนก็เหมือนกับว่าเขาไม่คุณต้องรู้ว่านิสัยของพุ่มกับมันไม่ใช่เป็นเหมือนกับคนที่โซเชียลมากกับบางครั้งใช่ไหมครับคุณก็เลยต้องเป็นคนค้าขายเหมือนกับขายตัวเองไงนะแต่ว่ากะหรี่มันไม่ใช่พุ่มกับนะเพราะไม่งั้นนี่โอ้โหนี่นะพวกเราได้เงินเยอะกว่านี้เยอะเลยแต่ว่าก็ไอ้พวกนี้เห็นป่ะไอ้บทกับทรีทเมนต์พุ่งกับต้องเขียนพวกเราเป็นโปรดิวเซอร์ช่วยเขาเขียนไม่ได้แต่ว่าอย่างอื่นนี่ผมคนทำหมดเลยทำไมเพราะว่าเหมือนกับว่าผมกำลังจะเหมือนกับว่าแปลสิ่งที่พุ่งกับอยากจะทำแล้วก็เหมือนกับว่า repackage ทำให้เหมือนกับว่านี่นะมันให้คนจะสนใจที่มันอยู่ข้างนอกคุณเข้าใจได้ไหมครับเพราะมันไม่ใช่แค่หมอพุ่งกับแล้วก็หมอเขาทำอะไรบางอย่างแล้วก็หมอมีคนอยากจะดูคุณต้องช่วยเขาอ่ะบางครั้งแต่ว่าบางพุ่งกับเขาบอกว่าเขารู้เขามีเซนส์เหมือนวองคาวายเขารู้เลยว่าเหมือนกับว่าตลาดเขาเป็นยังไง so some directors they actually understand the market quite well like Wong Kar-wai he's actually really quite savvy when I work with him he knows basically like what is going on around the world and he understands what people are actually looking for and that's one of the things I learned from a lot of the directors that I work with do you know Wong Kar-wai's you know how Wong Kar-wai makes money because he doesn't make a lot of films and his films are very expensive and you know Wong Kar-wai right yeah
You know how he makes money? He runs a talent agency. You know who's the talent? Tony Leung. His lead actor is basically under his talent agent, which makes sense because he forces him to be the lead actor in all of his films. But he makes all of his money managing stars. That's the thing. See? He understands how the market works. So he said, I'm not going to make money from film. I'm going to control all the actors, and I'm going to make film that way. And I'm going to make money that way. See? That's a smart director. See? You understand? ก็วางคาวายรู้จักใช่ไหมครับวางคาวายเขาบอกหาเงินเพราะบอกว่าเขามีเอเจนต์ talent agent เนี่ยบอกว่าเลี้ยงชีไว้เลี้ยงเฉาเว่อะจริงๆบอกว่าเขาอยู่ใต้เขานะเขาเป็นบอกว่าเขาเป็น talent ที่อยู่ในบริษัทของวางคาวายตอนนี้ไม่ใช่แล้วเขาเพิ่งเลิกแต่ว่าคือ15 ปีเหมือนกับว่าเขาอยู่ข้างในบริษัทของวางคาวายแล้ววางคาวายเขาสร้างอันนี้มาเพราะเขารู้ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มันหาตังค์ได้เพราะเขาฉลาดเนี่ยเขารู้ว่ามันมาร์เก็ตมันคืออะไรแต่ไม่ใช่ทุกคนนี่ทำอย่างนี้ได้เหมือนกับว่าเป็น entrepreneur แล้วก็เป็นผู้กำกับได้มันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ So that's the thing about creative producer. You know, you understand the outside world and know how to basically get the money, get the basically the project out there. And I'm going to skip to the financing producer is kind of tied into that because I go out there to basically look for funders. So what I do is I go to festivals, like I mentioned, because festivals are also markets. That's where all the people go. And I'm one of those people, I love pitching. I talk non-stop, you know that. But I'm able to pitch my project very quickly, and I get people interested in it very quickly. And they know that basically I'm not lying because I have a certain passion. So they know, oh, okay, this guy is not lying. Because the thing is, if I'm into something, you can see that I'm into something. And that's how I sell it. I don't sell my projects because I sell it because I believe in it. I want to make this project. That's why people buy into it. And I know I'm good at that because I pitch things, you know? And that's exactly it. And I go to these festivals, I look for, you know, this is kind of like too specific, but you know, I look for pre-buys. So I pre-sell the film that I'm doing on paper, just on script, to TV stations, to distributors. I look for funds who can basically help me top up those monies. And I also look for, you know, things like VOD and TV. So I go out there to already start selling, even if the film is not even done yet. But that's the job. Like for example now, I'm working on a project. We have no script. No script. I already have all my co-producers on board. I just go and they say, oh, what are you working on? I'm working on this project. It's really cool. I tell them within 2 minutes, I said, okay, I'm in. What do you mean? I said, oh, I'm sorry, I don't have anything for you. Can you wait for a couple of months? But that's exactly it. You have to know how to do this as a producer, you know, be a bit like savvy. But it's a hard thing, you know, it's not like everybody can do this, you know. You know, you have to be a bit of like a used car salesman. ก็คือบอกว่าถ้าผมไปเทศกาลในพวกนี้ทำไมผมไปเทศกาลเพราะผมต้องหาตังค์ใช่ไหมครับผมก็เลยแต่ว่าผมเป็นคนหาตังค์ได้เพราะผมบอกว่ามีแค่บทเท่านั้นเองแต่ว่าผมขายมันได้เลยขายให้ผมบอกว่าทีวีที่ฝรั่งเศสเยอรมันขายให้ผมดิสทริบิวเตอร์ที่ต่างประเทศตุรกีอะไรพวกนี้ทำไมเพราะผมบอกว่าหนึ่งผมมีแบ็กกราวด์และเขารู้จักผมเพราะผมมี experience คุณก็เห็นใช่ไหมผมทำหนังหลายเรื่องแล้วเขาก็รู้ว่าผมมีเคสเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเชื่อผมแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าซื้อหนังก่อนล่วงหน้ายังหนังยังไม่ได้ทำเสร็จเลย So another thing that's important also because I do have a reputation because as you saw I've already produced a number of films. They trust me because they know the kind of films I make and also they trust my taste because I used to work at festivals. That's also another very important thing is that they trust the people that they work with. The film industry in the end is a person-to-person business. If you don't like each other, you're not going to work with each other. In some ways, you work with each other, sometimes not even for the project, it's because you like someone. So you're selling, in some ways, yourself, your spirit, what you're trying to do. It's not just about basically like, oh, you know, I'm just selling, you know, whatever project, I'm just going to get anybody to be on board. No. Usually, do you notice? I usually work with the same directors over and over. And I work with my partners over and over. There's a reason, because they trust me. That's a very important thing. สิ่งที่มันสำคัญก็คือเหมือนกับว่าความเชื่อมั่นนะครับเหมือนกับว่าเขาทำไมเขาให้เงินผมหรือว่าซื้อผมหนังของผมก่อนที่หนังมันผลิตเสร็จก็คือเหมือนกับว่าเขาเชื่อผมเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่าในวงการหนังนี่เหมือนกับว่ามันเป็นคนต่อคนเขาต้องชอบคุณไม่งั้นเหมือนกับเขาไม่อยากจะทำงานกับคุณเพราะจริงๆแล้วมันเหนื่อยเหมือนกับว่าเป็น
การทำงานนี่เหมือนว่าแต่งงานกันแต่ว่าไม่มีเซ็กส์มันเหมือนว่าใช่มันจริงอ่ะเหมือนว่ามันแต่งงานกันแต่ว่าอยู่แค่เถียงกันทะเลาะกันเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะแล้วก็เหมือนว่าตอนสุดท้ายอยู่ก็ต้องผลิตอะไรออกมาเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ไม่ชอบอีกคนนี้มันทำงานยากมากนั่นเลยมันก็เลยมันสำคัญมาก so I gave another anecdote that basically like you know it's true you know like making films is like being married you know because it's like I'm being married to my director because it's 5 years of your life except you know like there's no sex you know that's the thing you know like what can you do so in the end you just always argue and like you know but in the end you make a film and the film hopefully is good and you feel a certain kind of satisfaction hopefully doesn't always happen completely and another thing that you have to be prepared for is failure I've made these films but what you don't know is what was not made I've had a number of films that never got made some of them actually were quite advanced and in fact one of them was ready to shoot and we had to stop why shit happens you can't control everything you know you try your best and sometimes it doesn't work but you have to take stock and basically not get discouraged and you just keep on continuing you know it's hard making films is very hard แล้วก็บางครั้งผมว่าสิ่งที่ผมไม่ได้พูดก็คือเหมือนกับว่าบางครั้งผมล้มเหลวนะมันมีโปรเจกต์ที่ผมไม่ได้พูดที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบางโปรเจกต์มันเกือบถ่ายด้วยนะแต่ว่าตอนสุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องทำอะไรช่วยไม่ได้นะบางครั้งมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าคุณก็ต้องมีความมั่นใจแล้วก็ดำเนินต่อไปเพราะเหมือนกับว่าชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้บางครั้งคุณก็ล้มเหลวบางครั้งคุณก็มีความสำเร็จแต่ว่าso the thing is, if you want to be a producer or you're interested in being produced, or like you're trying to meet producing, it's important to consider several things. What kind of background does this producer have? Like, and I'll explain that a little bit because the background is important. Like, if you are somebody who is naturally like outgoing and things like that, that helps. Or you're good at basically like managing, that helps. So, oh, I forgot to talk about live producer because that's the managing part. Yeah. Maybe, okay, sorry, I backtracked. But the other kind of producing, which in Asia is probably the most likely kind of producing, is from line producing. You know what line producing is? Line producing is basically people who came from the set, who already have worked as a set to basically manage budgets on the set, giving salaries to the people on the set. Those are the people we call line producing. So you've already been working inside, like basically the production before. You know, and these people kind of graduate into being a producer. But so what is good about them is that you know they have something I don't have because remember I'm not a line producer. So even though I'm Thai, but I'm also not really Thai, so because I grew up overseas, so I don't really know the set, the kind of like what is it, the culture of being on set in Thailand because every country is different, by the way. And I also don't know the prices, I don't know the people. I require someone else to know these things, to hire the right people, to know basically like the crew, who know all the trucks and all these things, and to know how to basically pay the money. So this is where the line producer comes from. I don't do that, but usually I work with another producer, usually from the country. Like if I make a Thai film, I work with a Thai line producer who also, I ask them to be the main producer so we can manage the money and stuff like that together because I'm not Thai. Same as in Singapore, I have a line producer who also manages the money and becomes the main producer because that's how we need to work. So, you know, producing is so hard because there's so many things you have to do that being just one person do everything is just going to kill you, you know. Yeah, honestly, you know, have you ever heard of a movie called The Father of My Children? It's a French film, and this film is about a guy, Humbert Boston, who basically like one day while basically like going to set, he decided to basically go up to the attic and hang himself. And the person, I know him also because we were working on his last project. And that's what happens when you're a producer. Sometimes you just kill yourself. I'm really, really positive, am I not? Where do we sign up? No, but the thing is like, you know, like, the thing is like, but what he was doing was, he works with really, really difficult directors. Like, really, really difficult. People I would never work with, you know. So choose your directors very carefully. Don't work with, like, assholes. He worked with people who just didn't give two crap about basically, like, how much money they spent, and you just don't work with people like that. And that's the thing you also have to realize. Being a producer is about relationship.
work with the directors that you can trust and they will not screw you over. If you work with people that screw you over, you're gonna end up dead. So, either somebody will shoot you or you will just hang yourself. Happy. I'm not gonna translate that into Thai. Too depressing. I do have a page of why being a producer is great. You may not believe it, but there is a slide. So, does that any questions about this part? You kind of get it? Yeah? Okay? Get it? Okay. Then personality, which is really important. So background is important. Like, if you speak several languages, it helps. I'm lucky, I speak 6 languages, so it helps. And also, like, of course, next slide, basically like what is it? I have a page where how gaining experience, and one of them is basically DOI, i.e. you're rich. So that's the kind of background you also should be, that helps if you're rich. I'm serious. I'm not, so that's not my background. So personality type, again, very important. So you need to be able to judge the personality. So if you're kind of a little bit more quiet, but you're really good at managing things, the line producer job and the producer as a line producer might be the more right pathway for you to go. Whereas you're more gregarious, you go out there, you like to meet people, you like to ha ha ho ho, then maybe being these is actually better. Because, see, that's the thing, being able to judge what kind of personality and what kind of background you have to decide what kind of producer you want to be, and what type of connections you have also is very, very important. Of course, you start from zero, unless you're rich, okay. You just build as time goes on, you just kind of go out there, like I mentioned, being fearless. Experience, again, you build, and very important, knowing very clearly what you're good at and what you're not. If you know you're not good at something, delegate that. That is so important, because if you're not good at something, please don't try to do everything. Just try to basically get the other people to help you to do it, because that's the great thing about producing. You need to learn how to delegate. You don't delegate, you're just going to swim and you're going to sink. And that's one of the most important things. Good producers survive very well because they know how to delegate. I'm still learning. Okay, ก็คือเหมือนว่า5คำนี้มันสำคัญมากก็คือมันทำให้หมอคนจะรู้ว่าถ้าคุณอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าหาโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาจะมีบุคลิกยังไงก็หนึ่งก็คือหมอแบ็คกราวด์ของเขาคืออะไรก็เหมือนกับว่าเขาพูดภาษาอะไรได้ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษเก่งในพวกนี้คุณน่าจะเป็นเหมือนว่า creative หรือ financing producer แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนเงียบๆแต่ว่าเนี่ยนะ organize เก่งแล้วก็เหมือนกับว่าทำบัญชีเก่งในพวกนี้ก็น่าจะเป็น line producer ใช่ไหมครับเข้าใจใช่ไหมครับเหมือนว่าเพราะเหมือนกับว่าเนี่ยนะมันคาแรคเตอร์ของคุณนี่นะมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรใช่มันมีมันจะช่วยคุณทำงานได้ดีขึ้นอะไรพวกนี้แหละพูดไม่ออกแล้วเนี่ยแล้ว connection ก็เหมือนกันแต่ว่า connection กับ experience มันสำคัญมากแต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณเป็นเหมือนว่าคุณสอนเหมือนว่าคุณเรียนได้หรือว่าคุณ build มันได้ก็คือเหมือนว่าคุณก็ต้องออกไปรู้จักคนนู่นนี่แต่ว่า2อย่างนี้คุณจะนี่มันเหมือนว่าคุณเลือกไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นบุคลิกของส่วนตัวอยู่แล้วก็2อย่างนี้เหมือนว่าคุณเลือกได้แล้วก็สำคัญมากก็คือเหมือนว่าคุณรู้ว่าคุณนี่นะคุณรู้ตัวเองนั่นนะคุณเก่งการทำอะไรหรือก็หมดไม่เก่งอะไรเพราะว่าถ้าคุณไม่เก่งอะไรปุ๊บนี่นะคุณน่าจะหาคนมาช่วยเพราะว่าถ้าคุณทำทุกอย่างนี่เหมือนกับว่าเนี่ยคุณจะไม่ไหวจริงๆเลยแต่ว่าสำคัญที่สุดคือคุณรู้ตัวเองว่าโอเคผมเก่งเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมไม่เก่งเรื่องนี้ผมบอกว่าผมบอกนะผมไม่ใช่เป็นคนที่เชี่ยวชาญการ accounting อะไรพวกนี้ผมก็เลยหา line producer ที่เก่งๆมาช่วยผมก็นี่แหละมันสำคัญมากที่ผมว่ารู้ว่าตัวเองนี่นะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็การเป็น producer อย่างนึงนี่มันสำคัญมากก็คือการ delegate คืออะไรภาษาไทย delegate ก็เหมือนว่าแสดงว่าคนไทยไม่ก็ชอบ delegate ไม่มีคำนี้ไม่ใช่ก็ร่วมมือเหมือนว่าก็ให้คนอื่นช่วยมาทำสิ่งที่คนทำไม่ได้ไงเหมือนว่าเพราะคุณไม่อาจจะไม่มีเวลาหรือว่าไม่เที่ยวชาญในพวกนี้เป็นตัวใช่อย่างนั้นมั้งไม่รู้ว่าanyway ใช่โอเค5ข้อนี้มีคำถามป่ะครับ Any questions about these about why these are important as to determine what kind of producer you are yeah ผมขออนุญาตกลับไปสไลด์ก่อนหน้านี้นิดหนึ่งได้มีนี่เหรอไม่ใช่ฮะที่เป็น budget breakdown กับ financial ได้อะไรสักอย่างได้ preliminary financing ได้ต่างกันยังไงครับ
บัดเจ็ตก็คือเหมือนกับว่าบัดเจ็ตของคุณนี่มันจะใช้มันคืออะไรก็เหมือนกับว่าไอ้ DOP มันเท่าไหร่แล้วก็ดาราเท่าไหร่แล้วก็เหมือนกับว่า gaffer grip เสียงอะไรพวกนี้มันเท่าไหร่ก็คือ budget breakdown เนี่ยใช่ไหมครับ financing ก็คือเหมือนว่าคุณหาตังค์มาจากไหนไอ้ budget ของยูที่เหมือนว่าถ้าสมมติยูเขียนว่าเป็น12 ล้านบาท12 ล้านบาทคุณคุณจะหาจากไหนก็คือ preliminary financing plan ก็คือบอกว่ามันไม่ได้แสดงว่าคุณหามาแล้วก็คือบอกว่าคุณหวังว่าเงินนี้มันมาจากไหนเข้าใจใช่ไหมครับเหมือนกับว่าแต่ว่าอันนี้มันสำคัญมากเพราะเหมือนกับว่าเนี่ยนะถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยเนี่ยปุ๊บนี่คุณจะทำไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณรู้นี่เหมือนกับว่าโอเคผมจะเหมือนกับว่าหาทุนมาจาก World Cinema Fund ที่เยอรมันก็นี่มัน50,000 ยูโรแล้วก็เหมือนกับว่าผมจะเหมือนว่าสมัครที่ปูซานACS Asian Cinema Fund ก็ได้ประมาณ10,000 US ก็นี่แหละมันก็เลยบอกว่ามันก็บวกจนถึงนี่มันเท่ากับ12 ล้านแต่คุณจะต้องมีไอเดียว่ามันมาจากไหนพวกนี้แต่ว่าอย่ากลัวนะครับก็คือเหมือนว่าผมตอนที่ผมดูโปรเจกต์ผมกำลังมองโปรเจกต์ผมไม่ได้เห็นว่านี่มันต้องเพอร์เฟกต์หรือว่าคุณจะรู้ว่าทำอะไร 100% เพราะว่ามันไม่ใช่เพราะผมก็รู้ว่าส่วนมากคนจะไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้ผมดูว่ามันเป็นมี potential หรือเปล่ามากกว่าเข้าใจใช่ไหมครับมันไม่ต้องมันผิดหรือว่าถูกที่คุณทำก่อนเลยอย่ากลัวก็นี่แหละแล้วก็ที่หลังก็เหมือนว่าถ้าคุณเข้าได้จริงๆก็ใช้เวลา8 เดือนนั้นมัน develop ว่าโอเค financing plan นี่มันเหมือนว่าทำยังไงดีก็นี่แหละคุณก็จะรู้เพิ่มขึ้น So the question that he had was he didn't understand what the difference between a budget breakdown and a preliminary financing plan was. So a budget breakdown is very simple. It's basically a breakdown of how much your film costs. Like all the different elements, like how much your cinematographer costs, how much your gaffer is, your grip, your sound editing, your your actors, how much you're paying yourself. All of that should add up to a certain number. For example, like an indie Thai film, maybe 12 million baht. That's already kind of high for Thai art household nowadays, not before. So that's basically the budget breakdown. And then financing plan is how are you going to finance that 12 million? Because the thing is, like, you might think, oh my God, that's really hard. But the thing is, if you kind of know what you're doing as a producer, you can put down, like, for example, I'm going to apply for World Cinema Fund, which gives up to 50,000 euros. I'm going to apply for Busan Asian Cinema Fund, that gives 10,000 US. And that's how you make the financing plan. And it should add up to 12 million baht, which is your budget. Now, you may think, oh my God, I've never done it before, so how do I know how do I do this thing? Again, remember, I'm looking for potential. I'm not looking for perfect. You may not necessarily know what you're doing, but if it's a really good project, you will come to our lab, and for those 8 months, you will then know what to do, because that's the point of the lab, just so that you can figure out what the hell I'm doing with this thing. So we're looking for potential. That's what I keep on harping on. We're not looking for perfection. We know that most people don't know how to do this, but we want people to take a first stab at it, because if you don't, how are you going to develop it? And another thing, by the way, internet is your friend. A lot of these are online. You can just type in, and basically there's actually a lot of examples. So, okay, you may wonder which example is right, but just take a look at them. Like I said, there's no harm. We're not looking for right or wrong, just at least you're trying to do it. Okay, now the next question is the differences between, I'm sure you see this a lot and you're always like, what the hell does that mean? Differences between producer, executive producer, co-producer, associate producer, and line producer. Who knows the differences between these things, or who doesn't? Who does not know? Most people? Okay. So, producer, what I mentioned is, you're the guy kind of like holding the project together, kind of like making sure that everything comes together, helping the director realize that dream of making this film. Executive producer is usually the credit of the people that are giving you money. So sometimes I have rich investors, I find like individual investors who put in money, and then we will credit them as executive producer. Note, in Southeast Asia sometimes, these money people say, I want to be a producer. I don't want to be this weird executive producer. That's okay. Tell them calmly, okay, then please let me explain what I have to do to become a producer. I mean, what I have to do as a producer. And you tell them all of these stuff that I just told you basically you need to do. And then they say, okay, I don't want to do any of that. Okay, I'm fine with being an executive producer. Thank you. Because you know why?
all the executive producer cares about is, if you do go to a festival, what do I wear for the red carpet? I'm serious. Like, Apprentice, that's exactly how we got one of our executive producers. And she was so happy because you know what? She went on the Cannes red carpet in front of the Grand Lumiere and they called her name. She's like, oh my god, and she was in like Singapore Tattler. There's like 8 pages on her on the red carpet. She's like, this is the best day of my life. It's so worth whatever money that it gave. It's true. No, I'm 100% true to what I'm talking about. Yeah. They don't care. As long as they're called and they get to be glamorous, it's fine. They don't want to do the job. They're rich. They want to play golf or whatever. So yeah, exactly. So that's executive producer. People who put in the money but not doing the actual producing job. Or sometimes executive producers can also be, and especially in the Hollywood realm, are people who put together the packaging of the stars. So executive producers are the people who enable to like, hey, I'm going to call basically like Nicole Kidman. And then, hey, Nicole, I have a really great project. I'm the executive producer. I want you to come in and stuff like that. And they negotiate with her. Then you also get an executive producer credit sometimes, especially if it's a big star. You save a lot of money. So that's how it works, especially in Hollywood. Less in Asia, because in Asia we don't have such big stars and all these things. The co-producer is basically 2 things. One is co-producer are these weird countries, you know, say France, Germany, France, Hong Kong, Qatar, Germany, Norway. You usually have another producer in those countries who are looking for money in their country for you. And they work with you, or another thing sometimes is that they're also bringing in talents. For example, I got money from France. I need to spend some of that money on French talents. So I decided to have a French cinematographer and a French composer. So that co-producer in France will manage all the contract and manage them to basically go to your country and manage all, you know, be the one basically helping you to execute that part, and also to find financing in their country to give it to you. Understood, right? So the other kind of co-producer like me is a special where you do a lot of stuff. Like for example, I co-wrote this, and also basically I was friends with the actress, so I basically like got her on board, and she came in with financing. So I brought the actress and the financing on board. I didn't finance the whole thing, just part of it. So I became the co-producer. You see the difference, right? I only did part of it, yeah. And all of this is basically the same. I financed part of it, or I help with the development of the script, blah, blah, blah. That's how you become a co-producer. I'm speaking Thai in a bit. And associate producer is basically honorary title for somebody who did a lot for you and you feel deserves some kind of credit. Like for example, I was the associate producer, like I mentioned, on these 2 films. This film, I was just working there as at Fortissimo. I didn't finance it. I didn't have any role in putting it together, but I was there working all the time, commenting and basically helping run the thing. So they decided to credit me as the associate producer. Same here, I didn't finance the film. All I did was basically tear the script apart, take the director around a little bit, and then basically like harass him while the editing was going, and basically that was it. And the most classic thing he said to me was this. He said, when we were in Cannes that year, he said, Raymond, working with you is like being stabbed over and over and over again. But now that I'm in Cannes and I'm working here, I feel like in retrospect I do appreciate it, so thank you. And I looked at him and I said, is this a compliment? I'm not very sure. I have to really credit my director because he has a lot of patience with me too. I'm not an easy person. This is what happens when you have a character, I apologize. So, and line producer, like I mentioned, are the people who manage and there's a difference because the line producer is someone you hire to manage the crew during the set. And one of the misunderstandings sometimes is that basically people think that making a film is all about the shooting part, about the production. No. Like for example, Apprentice took 5 years to make. We shot it over a month and a half. So how much of that actually was really... The shoot is a very, very short time.
You see what I mean? It's not everything. The writing took 3 years. The financing took 2 years. The editing took 1 year. All the other things that you don't consider is just as important, if not more, than the production part, which is only a month and a half. So that's why it's very, very important to distinguish between what the line producer does and what a producer does, because the producer is responsible for all of it. The line producer is just responsible for that little period of time. You see the difference? So that's why they don't get the producer credit, just because they help run the set. Because production is a very tiny part of the film. Okay, now I translate in Thai. Haha. Okay, ก็คือผมว่าเป็นโปรดิวเซอร์คุณทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมผมบอกว่าพวกเราเป็นคนที่ manage ทุกอย่างแต่ว่า executive producer ส่วนมากก็เป็นคนที่จะเหมือนกับว่าเป็นคนรวยครับก็เหมือนกับว่าคนที่เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าให้ตังค์อยู่อ่ะแต่ว่าบางคนเขาก็บอกใครก็อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยไม่เป็นไรยูก็จะอธิบายให้เขาบอกว่าหน้าที่ของยูต้องทำอะไรมาเพราะถ้าเขาเห็นสิ่งที่เมื่อกี้ไอ้พูดแบบบอกว่าต้องทำนู่นนี่ก็เหมือนโดนฆ่าอะไรพวกนี้ปุ๊บนี่เขาบอกไม่อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเป็น executive producer โอเคเพราะตอนสุดท้ายเขาก็แคร์เรื่องแค่บอกว่าไปพรมแดงได้รางวัลขึ้นเวทีอะไรพวกนี้ก็ให้เขาขึ้นดิโอเคก็ให้เขาเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าก็อยากให้เขาเป็นโปรดิวเซอร์เพราะเหมือนกับว่าหน้าที่ของเขาเป็น executive producer แล้วก็เขาก็แฮปปี้แหละเหมือนกับหนังเราก็เป็นอย่างนี้เขาก็เดินพรมแดงในคานแล้วก็เขาเรียกชื่อเขาโอ้โหเข้าไปในสิงคโปร์แททเลอร์8หน้าเขาแฮปปี้มากนี่แหละเข้าไปแททเลอร์อะไรพวกนี้แหละเขาแค่สนพวกนี้นะคนรวยโคโปรดิวเซอร์ก็เหมือนกับว่าเขาช่วยหาตังส่วนหนึ่งไม่ใช่ทุกอย่างส่วนหนึ่งมาก็เหมือนกับว่าส่วนมากมาจากต่างประเทศเหมือนกับว่าโคโปรดิวเซอร์มาจากฝรั่งเศสเขาเหมือนกับช่วยอยู่หาตังที่มาจากฝรั่งเศสหรือว่าเหมือนกับเขาก็เหมือนกับว่าช่วยหาพวกครูเหมือนกับว่าเซนมาโทรกราฟเฟอร์หรือว่าคนที่จะเอดิเตอร์อะไรพวกนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็เป็นโคโปรดิวเซอร์ด้วยดูว่าไม่ต้องเป็นคนต่างประเทศก็ได้เหมือนกับว่าถ้ายูเหมือนกับยูเป็นคนที่ช่วยเขาหาตังค์มาส่วนหนึ่งมันก็โอเคก็เหมือนกับว่าหนัง Dream Home ที่หนังผีอ่ะผมหาดารานางเอกมาแล้วก็เขาก็เหมือนเขา invest เงินของเขาเองเข้ามาในหนังด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีเครดิตโคโปรดิวเซอร์เข้าใจใช่ไหมครับแค่ส่วนหนึ่งแต่โปรดิวเซอร์ต้องหาทุกอย่างโอเคAssociate Producer ก็เหมือนว่ามันเป็นตำแหน่งที่มันเหมือนว่าเป็นให้เพื่อคนที่เหมือนว่าช่วยเราเยอะแต่ว่าจริงๆก็เหมือนว่าไม่ได้ช่วยหาตังค์หรือว่าไม่ได้ manage อะไรพวกนี้เยอะแต่ว่าเขาเหมือนว่ามีประโยชน์มากแล้วก็ยูรู้สึกว่ามีอะไรอย่างต้องมอบอะไรนะเหมือนว่าให้ใช่ก็เหมือนว่าให้เครดิตเขาอะไรเหมือนว่าเขาช่วยเยอะก็เหมือนว่าอยากจะให้อะไรบางอย่างให้เขาอย่างนั้นนะก็นี่ก็เป็นแล้วก็ไลน์โปรดิวเซอร์ก็คือเมื่อกี้ผมก็อธิบายว่าจริงๆแล้วการถ่ายทำนี่นะสำหรับภาพยนตร์นั้นมันแค่ประมาณเดือนหรือว่า1 คืนเองแต่ว่าการทำหนังนี่นะต้องเขียนบทหาตังเอดิตไอ้พวกนี้มันใช้เวลา 2-3 ปีนะเพราะฉะนั้นจริงๆนะคนส่วนมากเขาคิดว่าโปรดักชันมันทุกอย่างแต่ว่าจริงๆมันเป็นแค่ประมาณ10 หรือ 15% เท่านั้นเองมันน้อยมากเพราะฉะนั้นไลน์โปรดิวเซอร์จริงๆนี่เหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่เขาเหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบมันแค่นี้เองนะแต่ว่าเป็นโปรดิวเซอร์ต้องทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นทำไมไลน์โปรดิวเซอร์มันไม่ใช่เป็นโปรดิวเซอร์เพราะเรื่องนี้มันแค่ manage แค่เดือนครึ่งอยู่เป็นโปรดิวเซอร์ได้ยังไงอยู่ก็จะได้เป็นเครดิตแค่ไลน์โปรดิวเซอร์เท่านั้นเองเข้าใจใช่ไหมครับ Any questions about this part? No? Okay. Okay. So another really important thing is why the hell do I want to produce films? Do I do it because I think I'm going to get rich? Oh Lord, you're in the wrong business. Or fame? Okay, this can be, good producers can be quite famous and, like could go quite far, To work with great talents, this is the reason why. These two actually are the reasons why I want to be a producer. I want to work with really, really, visionary directors who have something to say.And I think the most important thing is when you're a producer looking for a director is look for somebody who's dying to say something. This is so important. Because if they have nothing to say, why bother? Because they don't have the conviction. Find somebody who does it and you say, oh, I want to support that vision. I want to basically make sure that this person can actually make that story that he wants to make. And I believe in that. And another thing is to tell a good story. I love storytelling.Well, I just love telling in general, but I love storytelling. And that's the thing, like I have so many stories in my head. That's why I also become the co-writer of my projects. It's important because it's a way for me to also have a creative outlet that is not just managing and also, looking for money. I have a creative outlet and I have a creative stake in the films that I make, which makes it much more
meaningful for me when I make a film because like when it gets made, you really feel something inside. It feels, it's really something very, very special. Like after Apprentice, we were in Cannes, and after Cannes we had the strings. I remember I just broke down and I cried for 3 minutes. The film was so difficult. And there's another reason why I was crying is because somebody who died, but that's another reason. But it really, really like touches you when you basically see it happen, and you know that people liked your film because the first time you show your film is one of the most nerve-wracking, most hardest things ever. Oh my God, your heart is about to burst on you because you don't know what people were thinking. Oh my God, it's really tough. When you see people watching your film for the first time, it's tough. Yeah, but it's also great if if it gets good reviews. Yes. I was going to ask, did you work on several other films while you were doing the 5-year film? Yeah. I always have several projects going. That's normal. And even the director, I always tell my director, don't have all your eggs in one basket. Always have several things because I remember some projects that suddenly doesn't happen. If you put all your eggs in one basket, that egg of 4 years is gone. So I always tell them, and it's also sometimes a good break. You concentrate on something, and sometimes you take a break and do something else. It's actually good to clear your mind because you don't always just like obsessed about one thing only. So I always recommend that directors and producers have at least 2, maybe 3 things kind of like percolating around and working on. So yeah, that's important. Okay, เมื่อกี้เขาถามว่าบอกว่าพุ่งกับหรือว่าโปรดิวเซอร์น่าจะเหมือนกับว่ามีโปรเจกต์แค่เรื่องเดียวหรือว่าเหมือนมีหลายโปรเจกต์สำหรับผมรู้สึกว่าเนี่ยมีหลายโปรเจกต์มันดีกว่ามันไม่ใช่เยอะเหมือนกับแค่2-3 เรื่องเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็พูดว่าเหมือนกับบางโปรเจกต์มันอยู่ๆก็เหมือนกับว่าไม่ได้ทำใช่ไหมคนใช้เวลา3 ปีแล้วก็อยู่ๆก็เหมือนกับว่าทำไม่ได้โหงั้น3 ปีมันก็รู้สึกว่ามันเสียเวลามากเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยดีที่เหมือนกับคนจะมีโปรเจกต์เรื่องหนึ่งแล้วก็บางครั้งมีโปรเจกต์เรื่องหนึ่งมันก็ดีเพราะเหมือนกับว่ามันทำให้คนก็เหมือนกับว่ามีเบรกกับโปรเจกต์เรื่องนั้นนะถ้าคนเหมือนว่าใช้เวลาเหมือนกับว่าคิดแล้วก็เหมือนกับว่า obsess เรื่องแค่เรื่องเดียวมันก็ทำให้อยู่บ้าๆเหมือนว่ามันไม่ดีครับเหมือนว่าคุณต้องมี release บางอย่างก็เหมือนทำอย่างอื่นก่อนทำโปรเจกต์อื่นแล้วก็เหมือนว่าเขียนเรื่องนึงมันทำให้มันช่วยได้ครับเหมือนว่าโปรดิวเซอร์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมรู้สึกว่าถ้าผมแล้วประมาณ2-3 เรื่องหรอไม่เยอะก็ได้2 เรื่องก็ได้อย่างนั้นนะครับso ผมก็ไม่ได้บอกว่าทำไมคุณอยากจะเป็น produce หนังมันก็เป็นสิ่งที่มันสำคัญมากเพราะว่าเหมือนกับว่าคำตอบนี้นี่มันสำคัญเพราะเหมือนว่ามันต้องเป็นเหมือนว่าหน้าที่ที่ถูกต้องเหมือนว่าไม่งั้นถ้าคุณ produce เพื่อมันสิ่งที่มันไร้สาระก็เหมือนอันแรกก็เพื่อเงิน เป็น producer นะหาเงินยากที่สุดขอโทษคุณทำอย่างอื่นเถอะแล้วก็อีกอย่างก็เฟรมโอเคเฟรมบางครั้งเหมือนว่าถ้าคุณทำได้ดีเหมือนว่าคุณก็มีชื่อจริงๆแหละมันถูกต้องแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างก็แต่ว่าสำหรับผมมันเป็น2 ข้อนี้ก็คือเหมือนกับว่าอยากทำงานกับพุ่มกับที่มันเก่งแล้วก็เหมือนมีวิชั่นเพราะผมอยากจะทำงานคนที่เหมือนกับว่ามีบางอย่างที่อยากจะพูดมากเลยครับเพราะถ้าคุณเหมือนว่าไม่มีอะไรอยากจะพูดเรื่องสังคมหรือว่าอะไรพวกนี้นะผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากใช่ไหมผมก็เลยอยากจะเหมือนว่าคนที่มีวิชั่นอยากจะเหมือนว่าทำหนังเรื่องนี้มากเพราะมันสำคัญแล้วก็ผมก็เหมือนว่าเชื่อเขาด้วยผมก็อยากจะช่วยเขาทำให้วิชั่นของเขามันสำเร็จอย่างนั้นนะครับสำคัญมากและอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเป็นสตอรี่ที่มันดีครับเพราะเหมือนกับว่าผมก็เคยบอกว่าผมเป็นคนช่วยขีดด้วยใช่ไหมครับนี่เป็นสิ่งที่มันสำคัญสำหรับผมเพราะว่าผมไม่ใช่เป็นแค่คนหาเงินหรือว่าคนที่จะ manage เพราะผมก็มีบางส่วนที่มันเป็น creative อยู่ข้างในด้วยเพราะจากนั้นตอนที่มันผลิตออกมาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่มันอยู่ข้างในผมมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยสำหรับผมมันก็เหมือนมันมีส่วนหนึ่งที่มันอยู่ข้างในผมแล้วผมรู้สึกปลื้มใจครับSo that's basically how, these are the questions that you should think about, and it helps to define what you want to do and how you want to be a producer. But I think, well, okay, I'm being harsh here. I think that's not always the truth. I just wrote that because I was annoyed. But it's true, a good producer has to have experience. I don't think that it has to have lots of experience. You just have to build up to it, like I mentioned, But it's true that, like it's hard to just suddenly become a producer. You should at least get experience from somewhere else first. And I think that's really, really important. And this is where we talk about experience. ก็คือโทษทีภาษาไทยครับผมบอกว่าจริงๆเป็น producer นี่เหมือนกับว่าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มี experience เหมือนกับว่าเนี่ยนะมันสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณอยากเป็น producer ดีๆทุกคนก็ต้องมีประสบการณ์ใช่ไหมครับก็คือแต่ว่าคุณต้องเอาประสบการณ์นั้นมาจากไหนกี่โมงแล้วตอนนี้โอ้ว้าว
I told you. Okay, we're nearly done. ก็เหมือนกับว่า so getting experience basically like there's several ways to do it. One is unfortunately it's a bit hard in Thailand because especially in Chiang Mai there's no film festivals. I started off at film festivals. I was volunteering at the San Francisco International Film Festival in 2001, and that's how I met people. I just literally went up to directors, started talking to them, and literally one of them said, "Hey, if you come to Hong Kong, why don't you contact me?" And I did. That's it. Just making connections. It's really helpful. And in Thailand, there's several film festivals. There's a World Film Fest in Bangkok. They're on Bangkok. I apologize. Bangkok ASEAN, which just happened. LGBT Film Festival, which also just happened. There's a few smaller ones, German Film Week, etc. But these are just volunteering, like being even there, like being the one receiving the directors. Sometimes actually is good. You get to meet people. Remember connection. Meet people. That's really important. Volunteering, meeting people. And that's how it led me to basically start programming and traveling to festivals. I mean, like, I didn't know much, but I was lucky that basically, like, I met a lot of people and people said, oh, you know quite a lot about films and you seem to know what you're talking about. Can you start helping to write our newsletters? And I started that, and I started interviewing more directors as part of the newsletter. And I got my first job as the editor for the Hong Kong Film Festival in 2003. My first job, my boss just came and said, hey, I like your writing and I think you know what you're doing, I'll just give you a job. That's how you start, just somewhere, And that's exactly it, that's how you learn about festivals and markets. You just kind of go organically, just keep on learning, traveling, experiencing things. ข้อแรกก็คือเหมือนว่าผมก็รู้สึกว่าเทศกาลมันช่วยมากแต่ว่าเมืองไทยมันไม่ค่อยมี เพราะผมตอนแรกผมเริ่มที่ซานฟรานซิสโกเป็นเทศกาลที่นึงผมรู้จักภูมิกับฮ่องกงที่ว่าสแตนลีย์ควานเขาก็เลยบอกตอนนี้คุณกลับมาฮ่องกงคุณก็บอกว่าติดต่อผมได้ผมก็เลยโอเคก็นี่แหละผมก็เลยเริ่มที่เทศกาลฮ่องกงอะไรพวกนี้ทำงานให้เขาเพราะว่ามันมีจุดนี้ไงแต่ว่าเทศกาลที่เมืองไทยมันมีแค่ World Film Fest Bangkok ASEANที่เพิ่งเสร็จแล้วก็ LGBT Festival ที่เพิ่งเสร็จอย่างนี้แต่มันก็ดีแหละถ้าบอกว่าคุณ volunteer คุณก็รู้จักภูมิกับได้แล้วก็บอกว่าคุณก็สร้าง connection ทุกอย่างมันเป็นการสร้าง connection หมดแล้วก็ที่หลังคุณถึงจะบอกว่ามีทางที่ผมบอกว่าจะรู้จักคนเยอะขึ้นแล้วก็ดูหนังเพิ่มขึ้นในพวกนี้มันเริ่มอย่างนั้นผมก็เริ่มอย่างนั้นใช่ไหมครับงานแรกก็ผมแค่ตอนแรกก็ผมแค่เป็นหมอเป็นคนที่จะส่งพุ่มกลับไปสนามบินแล้วก็ที่หลังเขาก็บอกว่าคุณก็ช่วยพาบอกว่าเพราะผมพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทยได้เขาก็บอกว่าคุณช่วยแปลภาษาจีนกับภาษาไทยได้ผมก็เลยช่วยเขาแปลตอนที่อยู่บนเวทีแล้วทีหลังเขาบอกยูก็รู้จักเขาก็บอกว่ายูก็ทำในพวกอินเทอร์วิวแล้วก็เขียนมันได้เปล่าเพื่อนิวส์เลเตอร์ของเทศกาลเราจนถึงเขาบอกก็ยูทำพวกนี้ก็โอเคก็บอกว่าให้ยูเป็นเอดิเตอร์เลยดีกว่าก็เนี่ยเป็นจ็อบเรื่องแรกที่เหมือนกับอยู่ในวงการหนังก็คือทำเป็นเอดิเตอร์ของเทศกาลฮ่องกง so anyway I'll just explain what that was. Another one is line producing. So line producing you can start several ways. The first thing you can start out is basically even helping other people do their short films. One thing good about Chiang Mai is that there's actually like quite a lot of students and things. So if you're students, one of the ways to do it is to start getting involved, helping them to do the sets and all these things. A lot of people start out that way to basically become a line producer, is to start managing when you're in school. Another way is to basically also work on start working as assistants for like production companies in Thailand or wherever. Basically, that's how you learn. Also, you start assisting and you kind of like build up your experience and you become like you start working your way up. Like for example, companies like VS Services and things like that. There's a lot of production companies in Thailand, and some are making commercials, some are making like other things. But even then, it's actually really good because you get set experience. It doesn't matter that it's not fiction film. As long as you get some experience on set, it actually helps a lot. Of course, commercials and documentaries are very different from feature film. But those things you can learn to basically like translate them later on. So it's gradual, but because if you must know, most directors don't make any money from films. They make a lot. They survive by making commercials and promos, right, Junfeng? So that's what he does. He's a director and he makes money basically making promos and commercials because that's what most directors do. Films don't make money, but it's a great calling card for you to get other jobs. Yeah. So line producing ก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยนะ
สิ่งที่มันดีที่สุดก็คือเหมือนว่าถ้าอยู่ในโรงเรียนมหาลัยพวกนี้ก็เหมือนว่าช่วยคนทำหนังสั้นอะไรพวกนี้แล้วก็เหมือนว่าเป็นคนที่ช่วย manage production อะไรพวกนี้มันก็คุณก็เริ่มต้นอย่างนั้นได้ก็เริ่มต้นมาเรื่อยๆอะไรพวกนี้แล้วก็คุณก็มีชื่ออยู่ในหนังสั้นอะไรพวกนี้แล้วก็ไปพวกเทศกาลอะไรพวกนี้ก็คุณรู้จักเทศกาลที่เป็นหนังหนังสั้นที่กรุงเทพ Thailand Short Film Festival ใช่ไหมครับใช่ก็ไอ้พวกนี้ผมบอกว่าถ้าคุณมีหนังแล้วคุณก็ไปเทศกาลพวกนี้คนก็เริ่มรู้จักคนเพิ่มขึ้นก็นี่แหละมันเป็นสิ่งที่มันดีมากที่คุณจะเริ่ม build ไอ้ experience อีกอย่างนึงก็เหมือนกับว่าทำงานกับพวกproduction company ที่มีอยู่แล้วก็คือเหมือนว่าบริษัทใหญ่ๆที่เป็น VS อะไรพวกนี้ก็ได้ก็เหมือนว่าคุณก็เริ่มเป็น assistant แล้วก็เริ่มขึ้นไปแล้วก็เหมือนเริ่มรู้จักการเป็นอยู่ในกองถ่ายแล้วก็คุณก็ไม่ต้องห่วงนะเหมือนว่าถ้าเป็นแค่ commercial หรือว่าเป็นสารคดีเพราะว่าเหมือนว่าคุณจะ translate พวกประสบการณ์พวกนี้เป็นการทำหนังได้เพราะว่าพูดตรงๆคือพุ่มกับส่วนมากนี่นะเขาหากินนี่นะมันไม่ใช่เพราะว่าเขาหากินมาจากสูตรอย่างอื่นไม่ใช่เป็นการทำหนังส่วนมากพุ่มกับต้องทำ commercial ทำโปรโมอะไรพวกนี้ถึงจะหากินได้เหมือนว่าพุ่มกับคนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับถือว่าส่วนมากเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นมันสิ่งนี้มันดีมากเลยเพราะคุณก็ต้องหากินด้วย so another thing is like work and then if you build up an experience and especially work for bigger companies there's a lot of international production that come to Thailand or other countries and that's how also you learn you start basically like learning in Hollywood like when I don't know like I forgot already the director of Neon Demon shit Winding Refn Nicholas Winding Refn he came and shot the film what is it called Oh, thank you. My brain is not working. When he shot Only God Forgives here, a lot of people that I know were working on that set. And that's the thing, you build up experience by not just working on local films, but also for international films. And it was really great. A lot of people come out from that. And one producer nowadays, like he started producing just a couple of years ago, but he used to be a costume designer. And he slowly made his way into basically being a producer. See, you can start off as anything and become a producer. I think it's a natural progression that you make. ก็คืออันนี้ก็คือเหมือนว่ามีการประสบการณ์ที่ทำไอ้พวกเซตที่มันเป็นกองถ่าย international ที่มาถ่ายที่เมืองไทยครับเพราะถ้าเหมือนว่าคุณมีประสบการณ์พวกนี้มันมีประโยชน์มากเลยอ่ะเพราะคุณรู้จักหลายอย่างด้วยแล้วก็เหมือนว่ามันทีมันไม่ใช่แค่เมืองไทยอ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็เรียนรู้หลายอย่างด้วยนี่มันสำคัญมาก And another thing is this is more as to the being a creative producer is to develop an innate sense of storytelling. This is the best way to do is to watch a lot of films. I cannot stress this enough. You have to really know cinema. And it's so often nowadays I meet people nowadays and like people don't watch films. Ding, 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 ding. See, a lot of you guys haven't watched films. You need to basically have that experience. The reason why I got my job in Hong Kong Film Festival is because I know films. Also because I'm strange, because when I was a kid, you know, they would go watch X-Men. I would go and drive to Berkeley an hour and a half, and I would watch a Kenji Mizoguchi retrospective. And my friends think I'm insane because, like, you know, like, why aren't you watching X-Men with us? Because I'm watching Kenji Mizoguchi in black and white. What's wrong with you? Guess what happened? My Hong Kong boss. Oh, you know Kenji Mizoguchi? Great, you write that part. I got my job that way. See, it helps. Having the history of understanding film. Look at all these DVDs. Rent them. Borrow them. No, this is your school. Watch them because these are basically like what you're going to be able to. Because the thing is like how I became a festival programmer is because I can watch a film and say, oh, this has been done a million times. I know this because basically like like Ernst Lubitsch has kind of done this kind of comedy before, or basically like. Oh, you say this film is very daring, but you know, basically Louis Buñuel has done this kind of thing, like back in the 50s. You need to have those references. It's not good enough that you just know. Oh, my friend told me this, Raymond. Why do all these Southeast Asians keep on saying that? Oh, I love Apichatpong. Don't they have any other directors coming from Southeast Asia? You know why? Because you become a cliche. Like we've seen this a million times. Because it seems like we throw all those. All those out because it's like everybody else and their mother says that. Learn something else. Borrow from all this. Like this is your school. Watch films. There's Netflix. There's a million ways to watch films. Like download on torrent. There is no excuse to not watch films and to learn.
and it's great. You learn about editing, you learn about cinematography, you learn about storytelling. The best way to learn is to watch films and don't just watch Hollywood films. There is no use. Black Panther and all, I mean, actually Black Panther is not bad. Like Iron Man 1 and and Doctor Strange, same story, same exact story, just different character. If you know films, you watch it. Oh my God, it's the same story. Another thing. Have you seen Shutter Island by Martin Scorsese? Have you seen Inception? Same story. A guy, oh my wife died, I'm going insane. Oh look, the world is changing. Same story. That's the thing. You suddenly realize that basically, oh my God, I can see through all of this because you have the experience. You see what I mean? And you get it by watching films. พูดอะไรเนี่ยดูหนังเยอะครับก็เนี่ยไปเหมือนกับว่าไปยืมเลยครับที่นี่มันมีหมอนี่โรงเรียนของคุณนะครับหมอว่าไปเลยเรียนเลยเพราะหมอว่าผมได้งานมาจากเทศกาลแล้วก็ผมเป็นคนที่เลือกหนังได้เพราะหมอว่าผมรู้ไอ้พวกภาพยนตร์เยอะเพราะผมดูเยอะแล้วก็ผมก็รู้ว่าหมอว่าหนังตอนนี้โหถ้าคุณรู้สึกอ๋อนี่มันใหม่มากจริงๆมันไม่มีอะไรใหม่หรอกเพราะหมอว่าเขาทำมาก่อนไม่กี่ปีมาก่อนแล้วนี่มันสำคัญมากเพราะคุณไปรู้หมอว่าเมื่อกี้ผมพูดเรื่องของ Iron Man กับ Doctor Strange มันจริงๆแล้วมันเรื่องเดียวกันนะคุณก็ถ้าดูเห็นว่าเฮ้ยทำไมเรื่องมันเหมือนกันเป๊ะเลย Inception กับ Shutter Island ก็เหมือนกันเรื่องมันเหมือนกันก็นี่แหละคุณต้องเห็นในพวกนี้ไม่งั้นเหมือนว่าคุณก็เป็นคนธรรมดาแค่ดูหนังที่มันเฉยๆคุณไม่ได้เหมือนว่ามีความรู้ที่เหมือนว่าอยู่จะเป็นอยู่ในวงการหนังได้เข้าใจใช่ไหมครับ I'm much more soft and Thai and of course go to film school a lot of the directors in Thailand that they're successful, they actually study overseas. Like Atikom studied in Chicago, Panic studied in New York, Atit Asarat studied in New York, Anocha Sewichan Korpon studied in New York. They all went to New York. He studied in California. Because there's no real film school, there are some because like for example in Thailand there is Mahidon. They actually have a film school taught by a lot of these people. It's a good start, but if you want to learn, it's good to go overseas, get those experiences. It's really important. Like one of our friends is going to FAMU to learn how to do the cinematography. Fantastic. FAMU is in Prague, in Czech Republic. And another thing is work with short filmmakers, and like if you're in school, work with them on the script. Like read them, give the feedback and stuff like that, and also read. Oh, I forgot another thing. Read. And what I mean is read scripts. There's a lot of scripts that are published. You go online, you can find a lot of good scripts out there. You want to find like scripts by like Quentin Tarantino, it's online. Just go out there and read them. You'll learn a lot about how films are structured. The internet is your friend. There's no excuse. Just go out there and there's like a million things you can search. Just read, learn, absorb. That's really, really important. Yeah. อีกอย่างนึงก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยไปโรงเรียนก็เหมือนกับว่าเมืองไทยก็ตอนนี้มันโรงเรียนก็มีอยู่แต่ว่าไม่โดนเหมือนกับว่าตอนนี้ก็มีคนเหมือนกับว่าอาทิตย์อัสรัตแล้วก็อโนชาอะไรพวกนี้ก็กำลังสอนอยู่ที่ไม่โดนมันก็มีประโยชน์แหละครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเหมือนกับว่าเจริญจริงๆก็เหมือนอย่างคุณก็ต้องไปต่างประเทศเหมือนกับพวกเขาอะครับพวกเหมือนกับอโนชากับพี่เจอพิชาติพงษ์แล้วก็เป็นเอกเขาก็ไปอเมริกาไปเรียนหมดนะครับใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็เหมือนกับว่าถ้าคุณกำลังอยู่ที่โรงเรียนก็เหมือนกับว่าก็ช่วยเขาเหมือนกับว่าเขียนบทอะไรพวกนี้มันก็มีประโยชน์แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือเหมือนกับว่าอ่านบทครับเพราะจริงๆนะครับส่วนมากบทนี่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดเลยไอ้พวกหนังฮอลลีวูดไอ้พวกนี้ Quentin Tarantino คุณก็หาได้หรือว่า Dunkirk อะไรพวกนี้ Don't copy Dunkirk it's not a good script ก็นี่แหละหลายอย่างคุณหาได้ในอินเทอร์เน็ตหมดเลยแล้วก็คุณก็อ่านมันแล้วก็เหมือนว่าก็เรียนรู้มาจากมันจริงๆอินเทอร์เน็ตนี่มันดีมากเลยครับแล้วก็มันมี excuse ที่บอกมันเหมือนว่าไม่รู้จะหามาจากที่ไหนโอ้โหคนน่าจะเก่งอะไรมันคุณก็ไม่งั้นคุณก็หาคนที่เหมือนว่าช่วยคุณ Google Full ได้ครับ so and also watch both award-winning films and old classics is very great ดูหนังเก่าด้วยครับหนังเก่านี่มันทำให้มันมีประโยชน์มาก I watch like nowadays I go on planes and I mostly watch like old films it's great I just watched Mildred Pierce with The HBO? No, Joan Crawford. Yeah, the old one. It's great. It's like, oh wow, it's so nice to like discover like she's such a great actress, ดูหนังเก่ามันดีมากเลยจริงๆนะที่คุณดูอีกครั้งนี่มันโอ้โหคุณอยากคิดว่าโอ้โหมันเก่าแล้วมันไม่หนุกจริงๆมันหนุกมากครับ Okay.
nearly done. Oh, yeah, okay. And another way is to basically work for a production distribution company that is doing films internationally. In Thailand, there's companies like GDH 559, SAMUI 5 Star, Indies, like Pop Pictures, which belongs to Atikom 185, which is Soros Sukum, Tongdi, Electric Eel, which is Anocha. They have all these indies. You can actually volunteer for them and work with them. You get a lot. Or, you know, Peering Pictures, which is also like a new fund, and SEAFIC as well. You know, sometimes we need volunteers to help and stuff like that, especially for last session. It's great to work with these companies or like these nonprofits and to get some experience. You know, what do they do? How do they do it? And things like that. You know, it's a really good experience. Like Som, you know, like for example, she was telling, oh, I didn't know all this. It's actually really great being part of it, right? Yeah, it's a good thing to learn. ก็คือถ้าคุณเหมือนว่าอยากจะเหมือนว่าทำงานกับพวก production company อะไรพวกนี้ถ้าเหมือนว่ามันมีสตูดิโอคุณก็ไปทางนั้นก็ได้เหมือนว่าทำงานกับ GDH คุณก็กับสาวมงคล 5 Star อะไรพวกนี้แล้วอินดี้ก็ได้เหมือนว่า Pop Picture 185ที่เป็นทองดีสุขุมแล้วก็ Electric Eel ของอโนชาเพราะจริงๆแล้วทุกครั้งเลยเขาหา intern เหมือนกับว่าเขาหา intern เกือบทุก3 เดือนเลยพวกนี้พวกเราก็เหมือนตอน SEAFIC เพราะเหมือนกับว่าพวกเราจะมี session สุดท้ายพวกเราก็หา intern ในพวกนี้มาช่วยแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่มันดีมากเพราะคุณก็เหมือนว่าเรียนรู้ว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็เหมือนว่าจะมีคนที่เป็นจูรี่แล้วก็รู้จักคนนะครับพวกนี้มันสำคัญแต่ว่าส่วนมากก็อยู่ที่กรุงเทพหมดเลย Sorry everybody's in Bangkok or you go overseas that's another way to do it I went overseas I was in New York I mean I was in San Francisco too DI you are rich some people are just rich that helps a lot I'm sorry you know money makes the world go round because A, you already know all the rich people because they're all your friends. It's true. Second is basically you probably know how to smooth talk, convince BS very well, which is not always true. Some rich people don't know how to talk, say anything. I'm better than they are. And the thing is, this is important. They can afford to go to these festivals. They say, you know what? I'm just going to go to Cannes. Oh yeah, I'm just going to pay for the ticket, you know, and go and like, how much is the badge? Okay, I'll just pay for it. And you go there and you learn. But it requires money because you know why? Cannes is really expensive. Like it's minimum 200 euros per night, hotel minimum, and you have to stay there minimum 7 nights. So yeah, 200 times 7. That's just hotel, not to talk about. That's not even a hotel. That's a room. That's not even talking about a flight and food. Each meal is usually about 50 euros minimum. It's expensive, and the badge is like what is it? 650 for a polio suit. But you need to also have some credit in order to do that. Berlin is a little bit easier. Berlin, you can actually get a badge. Sometimes you can get what's called a cinephile badge. But if you have money, and some people do, they just go to these places and they just like meet people. It happened. Sometimes like, who the hell are you? I'm like, oh hi, I'm just learning, you know, I'm like, okay. But guess what? 2 years later, they start actually putting money into films. And then suddenly, like there's one girl from China. She comes from a very rich Chinese family. And now she's basically a partner in Plan B, which is basically Brad Pitt's company. She finances his films. And she just started 2 years ago. She's literally a rich kid who graduated from UCLA and said, you know what, I have a lot of money, I want to meet all these stars and I have tons of money. And she got it. She's now basically a partner in Plan B. If you look up her credits, she produced like all these Oscar films. Like La La Land. She put money in that. Nobody knew her 3 years ago. See, money. ถ้าคุณมีเงินนี่มันง่ายมากเลยครับก็เหมือนกับว่าเงินปุ๊บนี่คนก็รู้จักคนรวยอยู่แล้วก็คือแล้วก็เหมือนว่าคุณก็เหมือนว่าไปที่เทศกาลมันง่ายๆเหมือนว่าคุณก็ซื้อตั๋วเองแล้วก็มาหาตังค์เหมือนคุณก็เหมือนว่าจ่ายแทบทุกอย่างแล้วก็เหมือนว่าคุณก็ไปที่เทศกาลแล้วก็เหมือนว่าซื้อแบบซินฟาวก่อนแล้วก็เหมือนว่าก็ไปที่นู่นก็รู้จักคนเรื่อยๆอะไรพวกนี้ก็มีหลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับที่ผมก็เมื่อกี้บอกว่ามีคนจีนคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขา graduate มาจาก UCLA เป็น film student แต่ว่าตอนนี้เขามีเงินเขารวยมากไงเพราะพ่อแม่เขารวยมากเขาก็เลยบอกว่าอยากจะ invest อยากจะเจอ Brad Pitt รู้ป่ะตอนนี้3 ปีที่หลังตอนนี้เขาบอกว่าเป็น partner กับ Plan B ที่เป็น production company กับ Brad Pitt แล้วก็เขาเป็น producer ของ La La Land เขาแค่เริ่มประมาณ3 ปีกว่าเองเนี่ยเงินถ้าไม่มีก็อยู่ก็เป็นเงินไร So this is basically like I already mentioned all this. Is how does a producer work internationally? Is knowing the national market, going there, understanding sales, knowing how to do some of the lawyer things. It's just basically experience in the end. I don't want to get into too much detail because this is
maybe too much ก็ถ้าคุณอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำงานใน international ก็เป็นสิ่งที่เมื่อกี้ผมพูดแหละนี่มันอาจจะเป็นดีเทลมากเกินไปก็เหมือนว่าคุณก็ต้องไปที่นู่นนี่ก็มีประสบการณ์รู้จักคนรู้ว่าเหมือนว่าพวกเขาทำอะไรอยู่แล้วก็เหมือนว่ารู้ว่าเหมือนว่า contract นี่มันเหมือนว่าต้องทำอะไรอะไรพวกนี้ก็เริ่ม build เรื่อยๆนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องมากเพราะมันก็เคลียร์แล้วครับแล้วก็นี่แหละก็เหมือนว่าเงินที่มาจากหนังไทยของเราก็เนี่ยมันมาจากกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ขายไปที่ฝรั่งเศสแล้วก็เอาเงินมาจากเซลล์เจเยนแล้วก็เหมือนว่ามี funding มาจากต่างประเทศก็ครบแล้วก็นี่แหละผมก็หาพวกนี้ผมบอกว่าก็นี่ก็เหมือนกันก็เหมือนว่ากระทรวงแล้วก็สมัครที่ World Cinema Fund เยอรมันแล้วก็ได้เงินมาซอฟอนที่นอร์เวย์แล้วก็หา private investor ในเมืองไทยแล้วก็เหมือนว่าพวกเราก็ถ่ายทำได้ so this is basically kind of a case study very simply like how they funded is through this like both of them got the Thai Ministry of Culture money this one I pre-sold to France because it's a very high concept film I don't want to get into that but high concept is something you can sell very easily you know it's about a hitman who gets shot in the head and he sees the world upside down that's it and people say oh I like that concept okay here's money sometimes if they trust you you know not everybody's like that and you know I got money from Kotogård Fund in Sweden and also I have a sales agent who came in to become a producer with us so that's how it is don't want to get into too much detail same thing I found money in Germany and Norway and also I have some private investors so that's the basics not as easy as you think but I'm just trying to give an overview ก็เมื่อกี้ก็เคยพูดมาก็โอเคoh I don't want to get into that okay you just have to เป็นว่าเป็น producer สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือเหมือนว่าคุณต้องมีความอะไรอะ patience คืออะไรโทษทีไม่มีคำนี้ไม่รู้จักอดทนใช่ครับเพราะมันใช้เวลาเยอะมากเลยการทำหนังมัน5 ปีแล้วก็เหมือนกับว่าต้องทำยุ่งนู่นนี่เยอะแยะมากแต่ถ้าคุณมีความอดทนแล้วก็คุณก็เหมือนว่าทำเรื่อยๆได้ผมรู้สึกว่าคนจะโอเคแล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็มี good people skill ก็คือเหมือนกับว่าคุณก็ต้อง manage คนได้อะไรพวกนี้ก็รู้จักคนได้อะไรพวกนี้มันก็สำคัญแล้วอย่างนึงก็สำคัญก็คือเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าตอนสุดท้ายนี่นะคนที่จะไปบนเวทีส่วนมากก็คือเป็นผู้กำกับนักแสดงไม่ใช่อยู่แต่ว่าโอเคเพราะไอ้เป็นคนควบคุมทุกอย่างอย่างอื่นเนี่ยเป็นคนควบคุมหมดเลยให้เขาขึ้นไปบนเวทีมันโอเคแต่ว่าผมรู้ว่าเป็นคนผมควบคุมอยู่ so yeah it's the same thing you know like you just have to have tenacity and patience films take a long time sometimes you fail sometimes you know you just succeed but you just have to keep on plugging at it and having the willpower to do so because the reward can be really great because you know that sense of satisfaction is really quite indescribable and good people skills whether you're like basically like a more line producer you have to know how to manage people or have the kind of connection with people networking with people that's really important in anything that you do but especially as a producer your director can be a complete hermit it doesn't matter you cannot be that and another thing is important is you have to be willing to take a backseat to your director and cast in other words they're always going to be the center they're going to go on you know camera and things and basically like do the interviews it's okay I'm happy to be in the back seat but I know who the control power is kidding now let's go to something positive yes woo. See what's good about being a producer I get to talk a lot in front of people like you guys so it's a great outlet but not only that you know like I've been really lucky because you know I've had enough success so far that I've been invited to many places in the world and some of the places I've been in are just some of the strangest like I was on a jury in Vladivostok in Russia I've never been to Moscow or St. Petersburg but I've been to Vladivostok I went to Armenia to Yerevan to be on a jury I've been to Serbia to a very small town called Novi Sad you know I've been to Colombia I worked for a festival in Colombia I've been to like many crazy places because luckily people see me and say hey you know like I like you and basically we like what you do we'd like you to basically either become a mentor or become a jury this is a great perk to basically get to see the world and basically go and like you know I really do enjoy that because you meet people from all around the world and eat good food drink a lot of different kind of raki or whatever kind of alcohol as long as you drink a lot is fine yeah I really enjoy that you know and getting to meet people another thing you know I meet some of the really amazing people, whether it be directors who are super famous or, you know, like actors and things, you know, like it's really fun. Like I
I was so happy to work with like Sigourney Weaver. She's so nice. Like, you know, like super easy and like, you know, like, and she was really like super tall, speaks perfect French, Yale graduate. And, you know, until you meet her in person, you don't really realize, oh, it's Sigourney Weaver, she's an alien. And you meet her, it's like, wow, she really has a certain aura. And she's such a nice person. She was such a, you know, great. Tilda Swinton's the same. Like, you know, like, you also meet assholes, but I'm not going to get into that. But it's really nice when you meet good people and you work with good people, you know, especially if, you know, they think, oh my God, stars, but you're people in the end. And, yeah, travel, you know, yeah, I maybe I have less fame than my director or a cast or whatever, but I feel like at least I'm respected and, you know, basically like I have a certain name within the industry, and it gives me, you know, I don't know, it makes me pretty like okay with my life. I don't make a lot of money at all, but the thing is I make enough to make do, and, you know, I'm not here to make money, but the benefit is I get to travel the world and to meet people. What's so bad about that? Really not a lot. And another thing is basically like I actually travel a lot more than my director. My director only travels when he or she finishes a film and travels with the film. I have to travel all the time because remember, it's about networking. If I don't stop traveling, people have a very short memory. So you keep on having to go to Berlin and Cannes to keep on making these connections. So you need to find a way to basically like make yourself go to these things. And that's a good thing too, you know. I've been to Cannes 12 times now, you know, in a row, like every year. That's normal. And I think that's also a benefit, you know, just being traveling all the time. It's very bad, very, very bad for having relationships, by the way, but oh well. You win some, you lose some, you know. And like I said, you know, you get to be, this is kind of a joke, get to be the real power behind the directors. But you know, in some ways you really do have a certain, you know, like, you know, ability to make things happen, you know. And that's why I have so many people asking me to produce for them because they know I can make things happen, and I appreciate that. And yeah, that's the reason why I like being a producer. It's actually quite nice for me. You know. โอเคแปลคือทำไมเหมือนเป็นโปรดิวเซอร์นี่มันสิ่งที่ดีก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยนะก็เหมือนกับเนี่ยก็พูดในเวิร์กช็อปอย่างนี้ได้ก็เหมือนกับว่าผมก็เป็นคนที่ชอบพูดอยู่แล้วแล้วก็ผมก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาเชิญผมไปที่หลายที่มากก็เหมือนกับว่าเป็นจูรี่หรือว่าเป็นเมนทอร์ที่อินเดียที่โคลอมเบียที่โอ้โหเหมือนกับว่าผมเคยเป็นจูรี่ที่วลาดิวอสต็อกรัสเซียที่เหมือนกับว่าเป็นเมืองที่มันเล็กมากที่อยู่ใกล้ๆญี่ปุ่นนะรัสเซียที่มันเหมือนกับว่าอยู่ตะวันออกหรือตะวันออกใช่ลืมนะแล้วก็ผมไม่เคยไปมอสโกหรือว่าเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะแค่เคยไปวลาดิวอสต็อกเท่านั้นเองไปที่เซอร์เบียไปที่พานามาเหมือนกับว่าประเทศที่มันเหมือนกับว่าคนส่วนมากจะไม่ค่อยไปครับผมก็เลยรู้สึกว่านี่มันเป็นโอกาสที่มันดีมากเลยที่ได้เหมือนกับว่ารู้จักคนที่มาจากหลายประเทศแล้วก็อยู่วงการที่เหมือนกับว่าทำให้เหมือนกับว่าผมรู้สึกว่าโลกนี้มันแคบมากแล้วก็ทุกคนก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันได้ผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่มันดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าผมก็ต้องเป็นคนที่เดินทางมากกว่าพุ่มกับผมด้วยเพราะพุ่มกับผมนี่เหมือนว่าเขาต้องทำหนังเสร็จถึงจะเหมือนว่าเดินทางได้กับทุกเทศกาลเดี๋ยวผมต้องไปทุกปีแหละผมไปเบอร์ลินกับคานทุกปีเพราะทำไมก็ networking เนี่ยใช่ไหมผมเมื่อกี้บอกว่า networking มันสำคัญเพราะว่า networking มันเป็นสิ่งที่คุณจะทำให้มันบอกว่าเนี่ยนะจะหาตังค์ข้างหน้าได้อะไรพวกนี้ครับเคยบอกว่าทุกครั้งคุณจะต้องกลับไปแต่ว่ายังไงก็ผมก็รู้สึกว่าตอนนี้ผมในอาชีพผมคนก็เหมือนส่วนมากเขา respect ผมเนี่ยไม่ได้ทุกคนแต่ว่าโอเคแต่ว่าผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ผมก็รู้สึกปลื้มใจเพราะเหมือนกับว่ามี producer มีพุ่งกับหลายคนก็อยากจะให้ผมเป็น producer แต่ว่าปัญหาคือผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะเหมือนว่ามันมีโปรดิวเซอร์มันมีดีเรคเตอร์หลายคนแต่ว่ามีโปรดิวเซอร์มีแค่นี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าอนาคตน่าจะมีโปรดิวเซอร์เยอะกว่านี้แล้วก็ผมก็นี่แหละแล้วก็เหมือนว่าตอนสุดท้ายผมก็มีโอเคพุ่งกับอาจจะอยู่หน้ากล้องอะไรพวกนี้แล้วก็แต่ว่าตอนสุดท้ายผมก็มีพลังบางอย่างที่เหมือนกับว่ามันทำให้หนังนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ที่สิ่งนั้นนี่พุ่งกับทำไม่ได้เลยเพราะถ้าเขาไม่มียูนี่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะจริง power มันก็อยู่กับยูแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่มันดีมากแล้วก็ตอนที่ยูเห็นว่าสิ่งที่ยูทำประมาณ 4-5 ปีมันเกิดขึ้นจริงโอ้โหมันรู้สึกปลื้มใจมากครับก็เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีถ้าคุณอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคุณก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่ดีก็นี่แหละผมอาจจะไม่ได้รายได้แล้วก็เงินเดือนอะไรพวกนี้มากแต่ว่าในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของชีวิตก็คือได้ไปบินมาแล้วก็คุยกับคนอื่นนู่นนี่แล้วก็กินอาหารที่มันอร่อยที่มันหลายประเทศแล้วก็ดื่มเหล้าเมาที่ไม่รู้ที่ไหนแล้วก็เหมือนว่าเนี่ยมัน
มันเป็นสิ่งที่มันดีมากเลยครับใช่ก็นี่แหละ so thank you so yeah I hope that basically that was interesting มีคำถามไหมครับ any questions ได้ครับเดี๋ยวผมไปให้ผมใช่ไหม ใช่ ผมข้างหน้าคือตอนที่คุณเรมอนอธิบายเรื่อง associate producer เนี่ยที่บอกว่าเขาไม่ช่วยหาตังค์แล้วเราจะมีเขาไปทำไมครับอะไรคือ job description ของเขาไม่ associate producer จริงๆไม่มี job description ก็เหมือนว่าคนช่วยอยู่เท่านั้นเองก็เหมือนว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะได้ตังค์หรือว่าอะไรเลยเหมือนว่าเขาแค่ช่วยอยู่เพราะเขาเป็นเพื่อนอะไรพวกนี้แล้วก็เหมือนว่าเขาเป็นคนที่เหมือนว่าทำได้ดีมากก็อยู่ก็อยากจะให้เครดิตเขาเท่านั้นเองครับมันไม่ใช่เหมือนว่าเป็นสิ่งที่มันเหมือนว่ามันเป็นเรื่องเงินพวกนี้เลยครับแต่อาจจะจ่ายเขาก็ได้บอกว่าบางครั้งผมก็จ่าย associate producer เพราะเขาช่วยเยอะก็บางครั้งเหมือนว่าเขาช่วย production ที่ออสเตรเลียอะไรพวกนี้แต่ว่าหนังส่วนมากมันไม่ได้หาเงินมาจากออสเตรเลียเลยผมก็ให้เป็น line producer คนนั้นเป็น associate producer ก็เป็นการที่ผมขอบคุณเขาเท่านั้นเองนะครับ so he was just saying like he doesn't understand associate producer like why do you want to credit someone who doesn't help you look for money is it because sometimes it's more than money you know if somebody goes out of your way to help you a lot without expecting money or things you want to thank them somehow of course you may decide to pay them something but another one way that's really great is to basically credit them on the film as a producer because it's really great way for them to build up their resume as well and also you know to be credited as associate producer it's on IMDb so it means your name is there and it's really great for you because you feel like you have a certain part in the film and I think that it's a way to thank somebody who helped you a lot who may not necessarily be the one giving you money or all these things you know not everything is about money so มีป่ะ questions พี่พอจะรู้จักแบบที่แบบว่าเป็น non fiction นะคะที่คล้ายๆกับของพี่แต่ว่าเป็น non fiction มีบ้างไหมคะมีครับแต่ว่าพูดตรงๆผมก็ไม่รู้จักเพราะผมบอกว่ามีแลบที่บาหลีอะไรพวกนี้แต่ว่าพวกผมไม่ค่อยทำสารคดีนี่นะผมก็ไม่รู้จักก็หนูว่าต้องคุยกับคนที่สามารถทำสารคดีเหมือนกับว่านนทวัฒน์อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยรู้ว่าเพราะว่านี่เป็นสารคดีกับภาพยนตร์ฟิกชันนี่มันเหมือนว่าต่างกันเยอะเลยแล้วก็แลบแล้วก็ซิสเต็มที่หาเงินนี่มันก็ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นขอโทษแต่ผมเรื่องนี้มันบอกว่ามันอยู่นอกประสบการณ์ของผมหน่อยอ่ะใช่ So I just said she asked about documentaries and are there any kind of labs and things like that to help like young filmmakers and so there's a lab actually in Jakarta and also there's one in Bali there's actually quite a few labs around there's also Sunny Side of the Dock also that happens but this is totally outside of my realm because you may not know but documentaries and fiction film are quite different in terms of funding in terms of basically like how you basically develop them I don't have much experience in this I have to admit so I think I have to refer to somebody else who knows better than me to basically talk about this but you know go to these things like Sunny Side of the Dock that happens in Thailand sometimes or meet people from the documentary club which is the label that you know there are people you can ask actually in Thailand which is good any other questions yeah sure In order to get into your lab, you have to make a short film and take it around to film festivals. Who pays for the short film and how do you take it around to film festivals? Who pays for a short film? Either you or you find money to do it. Everybody does that. If you're lucky enough to be in school, sometimes the school pays for it. That's why a lot of short films actually come from schools. And that's how a lot of directors start, especially when they're youngest, they actually start from school. If you didn't go to school, it's a little bit harder. But nothing stops you from going to film school. And, you know, age is not the thing, you know, like if some people go to film school much later, it's fine. But it's basically like that act of basically like making a short film is something that you have to do yourself. And as for festivals, just submit them. You know, like just go, you kind of know you've heard of the big festivals, just try to submit them. It's not that hard, you know, basically. And the thing is, some people ask me, say, oh, you know, like, yeah, you submit them and, you know, they just reject you, of course they don't watch them. No. Unfortunately, when I work for Chiang, I watch everything. Oh my God, it was so bad. 85% of films that I watch are crap. 15% is passable. 3% maybe is not bad and pretty good. That's the truth. But at least I always, because I know that it takes time to make movies, so I do try to give a little bit of effort. I watch at least, hopefully 30 minutes of a film before I reject them. But to be honest, sometimes they're so bad that basically, like, because the thing is, if I can't watch through them, how can I expect anybody to watch them either? You know what I mean? If they're just so bad, it doesn't matter if basically the last 30 minutes is masterpiece. If you have to go through like
the first 30 minutes of complete dreck, nobody's going to be that cinema. It doesn't matter. So that's the thing, you know, you have to basically like, you know, it has to work from the start. You know, I try my best to basically give each film a fair share, but you know, it can be very difficult because it's very draining when you love film and you watch so much crap because it just makes you feel like, oh my god, why am I still doing this with my life? It's true. There's more and more films because of digital technology, but the quality of films have gotten worse. Why? Because before, you need to have a lot of experience before you can make a film. You need to basically be like, have experience on set, you know what blocking is, you know what lighting is. Now people say, oh, I have a feature film. And there's no lighting, no blocking because they think YouTube is a feature film. That's not a film. You have to know that there's craft that goes with film. And craft is something you need to have experience and you need to learn. Not just maybe just shoot anything that basically that's a film. It's like, remember that thing? Not everybody who can write is a writer. It's exactly the same thing. Just because you have your damn camera does not mean you're a director. No. You need to have skill, you need to have experience, you need to learn. And the thing is, unfortunately, most people who submit stuff to me, sometimes they think that, you know, oh, whatever I shoot is so amazing. Because my mother likes it. Who cares? I'm glad your mother likes it. Show it to your mother, don't show it to me. It's true. And that's the thing. แปลยังไง เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่ก็เหมือนกับว่านี่นะหนังส่วนมากที่ผมดูนี่มันผมว่ามันแย่มากเลย 85% นี่มันโหดขนาดไม่น่าเชื่อแล้วก็อีก15%มันโอเคแล้วมีแค่ประมาณ 3% นี่มันรู้สึกว่ามันน่าดูครับเพราะทำไมตอนนี้มันดิจิทัลเทคโนโลยีใช่ไหมทำให้ทุกคนก็เหมือนกับทำหนังได้แต่ว่าปัญหาคือนี่นะเมื่อก่อนนี่นะถ้าคุณเป็นผู้กำกับคุณต้องมีประสบการณ์มาก่อนคุณรู้ว่าแสงมันทำยังไง blocking มันทำยังไงมันไม่ใช่แค่เหมือนว่าถ่ายใช้ iPhone แล้วก็คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นผู้กำกับมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนกับว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขียนได้เป็นนักเขียนก็ไม่ใช่ทุกคนที่ถ่ายได้ก็เป็นผู้กำกับก็นี่แหละคนต้องมีประสบการณ์คุณต้องเรียนรู้คุณต้องเหมือนว่ามีหลายอย่างที่ต้องฝึกไม่งั้นคนก็เหมือนว่าคนก็ทำหนังที่มันเหมือนกับ YouTube แม่คุณก็รู้สึกว่าโหนี่มันยอดเยี่ยมแต่ว่าในนั้นมีแค่แม่อยู่ที่ชอบหนังแหละไม่มีคนที่ชอบเลยเพราะเขาเป็นแม่อยู่ไม่งั้นเหมือนว่าเขาก็ไม่ชอบถ้าแม่อยู่ยังไม่ชอบด้วยโหนี่มีปัญหาแน่นอนเลยโอเคคำถามสุดท้าย last question anyone okay so you've been talking a lot about expanding Asian film in terms of funding and increasing the quality of the films. Right. Well, what about the expanding? What do you think about expanding of the scale of the people? I mean, what? Like the scale of the people who watch the real film that you've been talking about, and like do stuff like marketing your films, and because the taste now is really commercial. Oh, okay. So what I'm talking about it like, you know, I'm helping to develop scripts, I'm helping to do all these things. Am I helping to basically like expand the base of audience to watch our films? You want the soft answer or you want the hard answer? How about both? The soft answer is hopefully if more and more quality films are getting made, people will finally start notice and people will go to the cinema and watch them because basically they heard, okay, these films are really good. Because sometimes people are bored of commercial film. They got like a million romantic comedies. After a while, they're like, in the 1990s in Thailand, it's the same thing. There were just all these buntu over and over and over. Until people was like, oh, I want to watch something else. That's how the Thai New Wave came about. Dang Birili, non sinimi bud. That came from basically the fact that, you know, like people were tired of watching these formula films. They want to watch something else. And then suddenly Thai cinema kind of boomed again. And then they created Shutter, Ongbak, all of these films that were big hits. That's the thing, you know, like it requires, sometimes people are bored. And so, you know, we should hope that basically as long as there are more and more good films being made, that sooner or later there is basically more an audience to do it, you know. And some people are good at that. Like Namapon is really good at marketing himself and marketing his films. There is a market for it, but the thing is that you need to develop it. That's the key, you know. It's hard because every country is different, right? Thailand is very different from Singapore, and it's different from Laos. I don't have a magic formula for each country, but I do believe that somehow if you make more films, you know, and they're good, people pay attention. The thing is, like, the good films are less,
and sometimes also some films that we make as indies are too hard. We need to make films that are a little bit less hard that people understand, but have a certain commentary, social commentary, or have a certain, bridge the two, between art house and commercial. I think that sometimes helps. Now do you want a hard answer? It doesn't matter because everybody's watching Netflix anyways. Cinema is nearly dead. Everybody's watching TV series. They only go to the cinemas to watch Hollywood films. So there's actually no way to really In fact, actually, cinema is kind of dying. Especially Indian art house. There's less and less people watching it because you know why? Young kids, 17 to 25, they're different from people like me. I'm 40. So I grew up going to the cinemas to watch films. 17 to 25, they grew up on their phones watching films. To them, the cinema is not important. They watch things on Netflix. To them, cinema is a relic of the past. And even worse, they're more used to touching things than just watching passively. They're playing games. And they kind of they don't have the patience to watch something. And the thing is, we're dinosaurs. Basically, passively watching films is going to die basically in 20 years probably. Except TV series and things like that. Because the thing is, young people nowadays, look at them. The way they consume media is completely different from the way that we consume media. But I do believe that I feel that basically a vision, or what I talk about basically and art and communication and things like that is not just one medium. For example, not just movies. You can actually make nowadays, there's some games or whatever which are actually quite deep. Mostly indie stuff, if you ever played things like the Stanley Parable, there's some What Remains of Edith Finch, indie stuff which is really powerful, but they're actually interactive. And in some ways that probably might be more the future of how things are going to happen. But yeah, if we look at the kids nowadays, and it's not just in Thailand, it's around the world, passively watching films in the cinema is dying. Happy? I give you an optimistic answer and a pessimistic answer. You make your choice in what you believe in. I have a question. Yes? You were just talking about basically transmedia? I didn't say transmedia, but something like that is what you're saying? No, I'm just talking about basically interactive media. Okay, so I guess my question is there an accessible way to start doing that kind of work for people who are just starting out, or is it something that's very far-fetched for folks? Well, it's kind of like film, it's hard, A lot of people just start up programming, a lot of, for example, Stanley Parable was made by 3 people. 1 programmer, 1 music guy, and 1 artist. And it sold 1.5 million copies. And that's the thing, sometimes, nowadays everything is indie. Whether it be interactive media or video games, everything is now going indie, you know what I mean? It's just basically based on you and how you want to get into it, There's a lot, it's the same thing programming, there's so much information out there on how to do it. A lot of people start out doing it by themselves, DIY, especially in terms of computers, and that's a normal thing, they learn how to code by themselves. It's not an easy way to do things at all, but it's the same with film, it's not easy, nothing is easy. But if you have the conviction to do it, you can do it. Yeah. Did that impress the room? I didn't translate them in Thai because they left anyway, so. ไม่ต้อง translate ใช่ไหมเมื่อกี้คุณเข้าใจใช่ไหมครับโอเคเข้าใจใช่ไหมครับ Okay, I think that's it. I leave you on that note. How do you want to view the world? Positively or negatively? The future is up to you because you're going to try to make films, so I hope that you come up with the right solution. So thank you so much. ขอบคุณเรมอนมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ Thank you so much for Raymond to I hope you can use this knowledge for your future or do something else with your life. I'm realistic. And also we have the questionnaires if you like to write down something about